jaceuq nga. Arle jaceuq danlar nga laer siqlar nga arle. Tov nar gar Miqyaer tsar-awr jaceuq gar baenae le-anr gharduq, aqdir ha tiqcur savni tiqhaeq cawvlar ma arle. Nuima tsertanq tanq ngeur lawr nar, ngaq nuima-awr yawtsuf tsuf laer jawr laer naeqlar ma nar, maqsiq tiqghaq nav nar, suqsaq-eu jeq nae bi uvlanr taq maqsiq. Maqngeur nar, nymq-mr shawq lawr tiqjeqpaq garkawv yagaq nae laqkhaq maqcaer nyani javluf maqsiq. Bidzae jir yaf-awq. Lafnyir paw yurdzae jir yaf-awq laer naeq mawf mya. Jawrduq canlar anr-eu lof durni, aqdir ha nuima tsofngaer ni bijav-awr nae, nawr ngaq-euq daefzir-anr baenae laqkhaq maqcaer nya laer ngeur nar, Miqyaer-awr laqkhaq bi caer naeqlaf laer aernaeq khar-eu Miqyaer-anr baenae, nymq-mr aqdir ha tiqhaeq myavnuiv nuiv taeq-awr nae tiqcur savni tiqhaeq yawr ma arle. Aqdir ha-euq nuima laeqhmq lar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqdui dui mir-a. Miqyaer-or, nawq-euq baoq huiqgar baenae ngaq ha yawzaq ceuq-awr nae, Aqda Miqyaer-or, nymrshawq ngaq ha nawq nae baetaq-euq yawshaef-anr ngaq ha parya taekeuv-euq mirnae guiqlanq huiq mir-a. Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha iqnan nan gani yamr yashar-eu jeq-anr baenae, nawq-anr baenae shar-awr jaceuq-eu jeq nae ardanq bae laer laeqhmq taq ma Miqyaer-or. Ngaq ha shar-awr nae yawzaq ceuq ngae, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nuima ghawrmawr-eu saflar lafkhoer nae shar-awr jaceuq jeq bipyeuf naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, noeqshaq khanqlanr-eu jeq javlawr nar, nawr yurdzae jir naeqlaf Aqda Miqyaer-or. Haeqtaev maqngeurni, ngaq ha shar-awr jaceuq ngae, Miqyaer-or, ngaq ha nuima pan-awr nae shar-awr jaceuq nyani maqaer, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Haeqtaev maqngeurni, iqnan yamr yashar-eu yawqjeq yawqnavluf khawfni, Miqyaer-or, nawq-anr baenae anaeq taq ma. Ardanq bae gharduq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqdir ha Miqyaer shar-awr jaceuq danlar lof durni, lafkawv taev taev-aer gar nya nya nya-aer Miqyaer shar-awr nae jaceuq lar ma-awr. Aqdui laf luf kar-eu lawq, daefzir lawrgawv-aer ca ma de. Ngamaf geupaw ir nga-aer paw ir shaw lawq. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr ler. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr ler. Tsawrcur cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav uqduq nuima shaqjawr dawqtawv bi yawzir. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr ler. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr ler. Tsawrcur cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav uqduq nuima shaqjawr dawqtawv bi yawzir. Jaceuq, tsawrcur cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav uqduq nuima shaqjawr dawqtawv bi yawzir dawqtawv, dawqtawv bi yawzir dawqtawv, dawqtawv bi yawzir dawqtawv, dawqtawv bi yawzir. Haleluya! Noeqshaq noeqyawq-anr jeq dawqtawvluf bibyov-ir jir ma-awr. Aqmeq. Ok, heugar baenae jaceuq deuvma 22 deuvyaq 10 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar daefle ngae nae nawq-anr bi ghoe naeqlaf-eu mae. Ngar ngaqma-euq uqma-euq lafkhoer jawrluf ngae nae, nawr-aq ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqdir ha tiqkawv lof-aer nuima gui lafkhoer par gui lar ma. Tiq nyiq smr, jaceuq deuvma 22 deuvyaq 10. Ngar daefle ngae nae nawq-anr bi ghoe naeqlaf-eu mae. Ngar ngaqma-euq uqma-euq lafkhoer jawrluf ngae nae, nawr-aq ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Awr le ngeur mae. Miqyaer teu aqdui ha ma uqma-anr maqtsaevler-eu minav nae jawrluf-awr daefluf-awr nae, khoertav maqngeur-ni aqdui daefle-eu tiqnan nae iqnan keuvni Miqyaer nae sheuqghae povsav naeqlaf mirnae, aqdui ha jawrduq-eu sanr yajawr, Miqyaer-euq dawq yajawr, Miqyaer-anr car-ir jaceuq, aqdui ha saqghawr ghawr daefnya heu-aq Miqyaer baqda mirnae taefmae. Khoertav maqngeur-ni teumirnae aqdui ha Miqyaer-anr bae nae shar-awr nae par jaceuq lar maqsiq. Yawmyaq pov aqdui daefzir-anr bae nae guv-eu jeq khawfni anrlar. Khoertav maqngeurni yawmyaq pov guv-eu jeq naeq khawfni bi paftawf taq nya aqdui daefzir-anr bae nae. Aerlawr khawfni aqdui ha Miqyaer-anr bae nae ghoe-awr nae, Miqyaer-anr bae nae anaeq ngae, aqdui ha nuima pan-anr nae Miqyaer hageuf ngae, aqdui ha guv-eu jeq khawfni Miqyaer yurdzae jir nya laf mae. Teumirnae ngar guv jeq yaqkhav maqngeur laer Miqyaer-anr tiqkawv lof-aer shar-awr nae par jaceuq lar mae. Dawqpae jawr nae gaqma laer ngae, ngar nuima laqkhaq caer nya. Ngaq nae nawr jawr nae kaqgov naeq lar mae. Ngar guv jeq dawqtawv byovjir. Ngar guv jeq yaqkhav maqngeur-eu, ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar guv jeq yaqkhav maqngeur-eu, ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngaqma nae laer-eu nar, nawq ngaq coer-awr nae, ngaq-anr gaq-awr keuv-eu mae. Ngaq nae par-awr nae, nawq ya pyeuflar-awr nae, nawq-euq shiq ngar za-eu ma. Ngar guv jeq yaqkhav maqngeur-eu, ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar guv jeq yaqkhav maqngeur-eu, ngar Miqyaer-euq zaqma. Nawr iqmalavshav gheufaq ngar sheuqshaev lar-awq. Nawr keuv-ir nae ngar guv jeq-anr lar byov. Nawr ngar kakhof mirnae ngar yawshaq ma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Nawr iqmalavshav, nawr iqmalavshav gheufaq ngar sheuqshaev lar-awq. Nawr keuv-ir nae ngar guv jeq-anr lar byov. Nawr ngar kakhof mirnae ngar yawshaq ma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar guv jeq yaqkhav maqngeur-eu, ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar guv jeq yaqkhav maqngeur-eu, ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Miqyaer-or, ngaq ha-anr baenae, ngaq ha maqshawr-eu lawr khawf, ngaq ha maqgeur-eu lawr khawf ni, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr nawq-euq zaq laer ngaq ha-anr pirpir-eu naeqlaf-awq. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nawq-euq gaq-eu jeq nae ngaq ha daefzir-anr baenae uvkaq-awr lanr naeqlaf-euq. Khoertav maqngeur ni Aqda Miqyaer-or, iqmalavshav gheu-anr sar-aer, ngaq ha daefzir-anr Aqda Miqyaer-or, nawr sheuqtsaev naeqlaf, nawr cawba naeqlaf mir-aer guiqlanq huiqmya. Aqnymr gar baenae aryaq lafkhoer aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharlar ma. Aqdui ha aqjeq gharduq sharlar nga aer ngae tiqjawr, yawqha-euq gharduq maqaer, ngeur nar, yawqha nymrshawr jir lafkhoer aqgeujeq gardzaq garkawv javluf-a. Miqyaer-anr baenae anaeq lar ma. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Aerlawkhawf ni tiqhmq lof khoer-aq, aqdui-euq nuijan lof mae. Aqdui nuijan-anr nae Miqyaer-anr baenae kur ngae, Miqyaer-anr sharpov ngae, Miqyaer aqdui-anr of tov naeqlaf-awr, Miqyaer aqdui-anr bipyeuf lar nya mae laer aqdui yajan jeq pyeuf mae. Teumirnae, yawqha-euq mawrdo ghaq-eu baq-eu tiv-anr jawrluf nya laf. Ngeur nar, ngaq-euq nuima ghaq baq irtaq-awr nae Miqyaer nae garmanr kaq irtaq nya laf. Miqyaer-awr tsawrpaw ghaq kakhof lar nyani, aqdui ha nymq-mr aryaq zmq-awr nae guiqlanq sharlar ma. Yawqha nymrshawr jir gharduq maqaer, yawqha baejir jawr-eu yawqha cawq gharduq maqaer, aqdui ha daesar lawf lof-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq sharlar ma. Baqhuiq Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawr ngaq teudui gar nae-a. Miqyaer-or, ngaq ha daefzir-anr baenae nawq lof-aer muiqnaeq laf-eu ghaq tiqghaq maqjawr-a. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr jaceuq keuv-eu mae. Aqda Miqyaer-or, yawmyaq pov ngaq ha nuima ghaq baq baq irtaq-awr, ngaq ha nuima nawq nae garmanr jiv kaq irtaq-awr nae, yawqha-euq nuinoeq nuihanr, yawqha-euq nuinoeq nuihanr, yawqha pyeuf-eu jeq-anr taef sharpov irtaq-awr nae ngaq ha daef nya mir-a. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-or, nawr geufmawf dzaeq dzaeq-a. Miqyaer-or, nawq-anr dawqpae jawr gar, Miqyaer-or, nawq-anr sharpov gar baenae nawr geufmawf mae Aqda Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or, teumirnae ngaq ha nawq-anr jawrpaw ghaq kakhof lar-awr nae Miqyaer-or, ghaq-anr lafkhoer tsawrnya ni maqaer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq Aqda Miqyaer-or. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, iqnan nawr ngamaf naeq-aer par sheuqghae naeqlaf-eu mir-a. Iqnan nar, ngamaf jawrsawr arsaq saq ma. Nymrshawr ya-eu ya lafkhoer khawf yawrmar muiq-anr shar jaceuq maqaer, ngamaf nae shar jaceuq heu-aq, ngamaf nuima saflar nae nawq lawrnaeq jeq naeq pyeuf ma laer ngaq ha dzaq ma. Khoertav Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq paw nawq-euq yaerbof yaerdawq ghoer nae ghaq yur-eu artiv khawf nae Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawf aqyawf nawq nae yawshuif tsawrganr nawr lawqnaeq-awr nae aqyawf ha ya yur mir-a ngaeqdov lef dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nawq nae oedawq bipyeuf uqtaf, ya narhaq yawqghaq navluf Aqda Miqyaer-or, hae, ya narhaq uqtaf daefzir paw yuf nya nawq-euq shaqshar dar saqdeuq yawqyawq yaqmiq yaqyo pyeuf ni khawf mawr yawshuif saflar ngamaf-euq ngawrcae nawr sheuqghae naeqlaf. Aqda Miqyaer nawq nae ma ya nar gar lof ngaq ha nawq-euq yaerbof yaerdawq yaerdawq dawqtawvluf ngamaf ngawrcae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer sar yawqdawr navluf Yaqmar Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Lafkawr taef Miqyaer jaceuq kar-eu. Aqnymr nar yawqnan nuikar nya mae bif-a. Aqdui ha tiqpoeq shar-awr nae Miqyaer-anr baenae par jaceuq lar ma lor-e. Tiqpoeq shar-awr nae Miqyaer-anr bae par jaceuq lar ma. Tiqjeq maqngeur-a le, aqdui daefzir-anr baenae maqbyan jeq-anr baenae Miqyaer maqhaw naeqlaf-awr lor-e. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr shar-awr nae par jaceuq lar ma. Nawr dawqpyawr Miqyaer nae jawr-eu mae. Miqyaer lafkhoer jav-eu khanqsaer deuq, Yeqsur Kali pyeuf-eu mae. Aqnavni meuq-eu shawr-eu byan nga, aqnavni meuq-eu shawr-eu byan nga, Yeqsur Kali-eu shawr-eu byan ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni meuq-eu shawr-eu byan nga, tiqjeq maqciq taef nya. Aqnavni meuq-eu shawr-eu byan nga, Sanqpaq Yeqsur shawr-eu byan. Jaqlaqkhoer lafkhoer ngar haya jawr ni, Yeqsur nawr mirtsaq-eu mae. Ngaq-euq iqbax huiqdui dui-eu khawf, nawq gaq jeq huiqdzaeq-eu mae. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqciq dzaeq nya. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lawqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Pyeuflar-eu jeq mawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Ghaqkhaer ghaq nawr mae, ghaqler ghaq nawr mae, lif-eu maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr jeq nawr mae, khanqsaer khawf nawr mae, baqhuiq zawmuiq-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqciq dzaeq nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur zawr iqbax, iqbax ghaqler-awr nae, lawqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Pyeuflar-eu jeq mawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqciq dzaeq nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr teu arnavni huiq-awr arnavni muiq-eu tsawrmyanr pyeuf nga. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha tiqjeq nae maqciq dzaeq nya nya. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a de. Guiqlanq huiqdui dui mir-a. Miqyaer-or hae, ngaq ha nae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawfni, guiqlanq huiq mir-a. Aqda Miqyaer-or, haeqnymr ngaq ha le-eu maeqhu paw, ngaq ha ya ja ya shawr ngae tiqjawr khawfni, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha ya narhaq baenae, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha maqghov shiq maqghov shaw nya jeq javlawr ngeur nar khawfni, Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-euq yaqshiq shawrganr ghoe-awr nae ngaq ha ghov shiq ghov shaw nyani maqaer, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, haeq taef maqngeur-ni, haeq gar baenae lar-awr nae, yamaeq lar deuq khoertav maqkaq, Aqda Miqyaer-or, nawq nae oe-eu laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr maqaer, Miqyaer-or, nawr bifnaeq lawq siq de. Ngaq ha aryamq mrlawr heu dawqtawvluf Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer-anr baenae lafkawv taef nae tiqpov par jaceuq naeq ma lor-e. Gar aqda saqlaq lo-anr gar baenae aryamq bifnaeq ma. Arle lafkawv tiqpov taev naeq ma. Haleluya! Nawr suvghaq le. Ngaer-eu baq nya-iq, nawr suvghaq le. Aqjeq laer? Do you understand? Ghov lar mya laq? Aqyawfmaf aernar, Ngar Miqyaer zawr gaq-awr, loved by God. Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu, pleased by God. Ngar Miqyaer-euq zaq ma, I'm a child of God. Tiqpov par aer sher, tiq nyiq smr. Aqmeq de. Khoerjeq maeqlar-eu laer ghae mae, aryamq myanr maqyur de, maqmaeq de, nganyaf de. Aerkhawf ni laqkhaq caer nya khoerjeq, ngaq-euq cawq heughaq arlawq, Eckhart laer kur-a, Doctor Eckhart laer khawf ya kur nga arlawq. Aqyawf mae khoerjeq lafbui mirkhanq-anr Aqkaqzaq-anr guiqlanq dawqmaeq baebae ler-eu ghaq, saqlaqma miqpyar maf Kalizaq geuflar ni heugar jawr nae maeq-eu nar, aerkhawf ni-eu, America mirkhanq-anr of ir-awr nae nar nymq-mr-aq, Miqyaer sheuqghae nar aqgar jawr, aqjox-aer aqjeq mr paq nga laer sharpov luf-a arlawq. Teumirnae, Aqkaq dawq nae ngaeq nya ma? Ngar Aqkaq dawq maqsiq nya. Aqjeq jeq siqnya ma. Aqbawr yarngae arduq kaq ir mae. Guiqlanq huiq ma. Ngaq laqkhaq caer duidui mir-a. I have never seen so many Akha Christians together in my life. Ngaq-euq tiqzir Aqkaq Kalizaq heumyav myav-aer uiqler taq-awr nae jawr-eu gar maqmawr haw-aq siq. Yeah. Does anyone remember my friend Mipia? Remember. Lafkhoer jeq saqma miqpyar noeqtaq nya, aqsur sur ghaq jar-eu saqma miqpyar siqnya-eu, saqma miqpyar. Okay. Yeah. Yeah, I lived in Xishuangbanna for many years. Gar aqyawf 12 ปันนา hawrgar ghawqmya khof jawr ma. Yeah, and our Akha brothers and sisters need our prayers over there. De nymq-mr aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq shar caw naeq-eu tsaq mae. Aqyawfmaf khaeq-awr khav-eu nyaef suf lar-eu gar ya. Yeah, when I visited last year, my friends, even when they talk to me, they would always turn around, and because it's whoever is seen with a foreigner might get into trouble. Mirnae khof le mawr-eu arlawq, aqyawf naeq-aer dawq ngaeq ngaeq cawq ngae, khar ngaeq cawq ngae, aqsur ghaq khoeqshu haw nga laer, nyaef lar-eu tsawrhaq lar nga laq laer, guvguv shaq. Yeah. So I know that if they knew that I was gonna be here, they would definitely pass on greetings to everyone. Aqyawf heugar yalar laer siqnya lawnmr aqyawfmaf jir, aqnawmaf-anr dawqcawq puq-anr lef taef-a. Yeah, at this point they are not allowed to gather anymore. Nymq-mr aqyawfmaf laer maqpar uiqler nya. And so, and also the believers in the different villages are not being encouraged much. Nar, Kalizaq geuflar taq-euq ghawqmya pu jawr-a khoer nar, uiqler uiqler guiqlanq shar haw-euq khoer khawfni-eu, heulof maqpar ya uiqler, heulof maqpar ya shar taf. So thank you for your prayers, and I will definitely pass on greetings to them. I might see them next December. Mae khoerjeq guiqlanq shar caw de. Ngar aqyawfmaf-anr heugar 12 siq-anr parya dzoer-eu paq laer noeqtmq ma. Yeah, but I'm so glad I can be here. This just happened yesterday that I could come. I just arrived yesterday in Chiang Rai. Mirnan hawr taef-aer larkeuv-awr nae mircif yaf le-awr nae mrshawq-eu gar ya oedov-euq mirnae laqkhaq caer nya. So I thank God for all of you. Teumirnae nawmaf gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. And yeah, greetings and, oh yeah, did I mention that I was from Germany? Not yet. Okay, that's okay, you don't need. Aqyawf aqdir aernar Yawrman tsawrhaq-a arlawq. Yeah. So may our Lord bless you richly. Mae Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq tiqbyan ni shaevdav naeqluf. And use you for his kingdom. De, nawq-eu daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-awr nae Miqyaer nae bizmq-awq. Thank you. Aqmeq. Lafkhawf taef kharlef naeq kar-eu arlawq. Thank you, thank you. Mae, saqma burdan-anr khof naeq ma de. Guiqlanq dawqmaeq deuq danlar ma-or. Ciqcur sav mya lawq deuq pyaq. Arnav nav-aer muiq-eu dzawzaq ngeur nya-eu, tersar tiq ter maqdov larni-eu. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Irkanr bawjawr nae hawluf-eu deuq-anr bae, Haiq laer bisiq bigaq ma lawr, tsawrpov ngar maeqlar-eu maqngeur de. Aerkhawf ni-a smr khof-anr dzawluf-eu deuq aqyawf aqyawf laer lar dav lar dav-aer maeqlar la-awr lawr. Ok. Nae aqsur sur ghaq ya maeqlar nga laer aernar, ardanqbae-eu ghaq de arlawq, ardanqbae-eu ghaq, burnuv byovtu laer taq ngaq de ardanqbae ghaq. Nyiq ghaq tiq ghaq armiq maqyeu jawr ma lor. Ok. Smr ghaq tiq ghaq ardawv ghoeq mae. Jawr ma laq? Ardawv ghoeq mae oe ma lor. Laer-awq maqaer nya-iq. Arba ceuqmuiq. Ok, jawr nga arlawq nar. Saqlaq yawnaf lar. Ok, saqlaq ma arpyawv. Ok kaq, nawmaf ngaq ghaq-anr bae aryamq bif ma de arlawq, heu 2 ชั่วโมง lafkhoer, aryamq เต็มที่ laer zmq-awq, heu 2 ชั่วโมง lafkhoer nawmaf ngaq ghaq. Teumirnae, haiq laer aer ma de arlawq, tiq ghaq maeq ghaq nar tiq ghaq tav tav-aer lar dav nya paq-aer arlawq, uqshoe aqda saqlaq lor heugar nae nar aqbur dawq-anr ya bifnaeq ma laer aernar beu ngar heugar jawrlaw nmr tav laer caevkeuv laf nya maeq lawr. Aer-awq khoerpav jawr mirnae jaqnanq gaq gaq-aer เวที heu haiq laer yawf ngaef-aer maqbi ghae mawf nya laer. Teumirnae, haiq gar nymq-mr maeq-eu ghaq maeqdanq bae-eu ghaq, arsaq saq gharduq ngar guiqlanq shar ma laer ngae guiqlanq sharluf ngae, nyiq ghaq tiq ghaq gar paw yawf lar-awq ghaq de. Taf laer lar dav nya paq-aer yawf shar ghaq nar. โอเคไหมคะ ปีสาม deuq? โอเค ma laq? Tov nar, ardanq bae ghaq arlawq haeq lar dav-awq ngar ngaeq ngaeq-aer jawr kaq-anr bae. Ngar tiqpov paq-aer pov mar siq de arlawq. Aryuif burnuv ghaq nar, armiq armiq ghaq nar, arba arba ghaq nar, saqlaq yawnaf lar saqlaq yawnaf lar ghaq nar, arpyawq ngeur mya laq ngaq mya laq? Ok, arlawq lafkhawf taef-awr hageuf kar-eu. Yawqghaq narluf dawqcawq puq ma arlawq. Yawjuq juq mir-a laq aernar juq mir-a de. Aerkhawf nyi uqshoe aqduimaf nae dawqcar car lof-aer ngar guv-eu jeq-aer zaqkhav maqngeur, yawqjawr navluf maqngeur nga laer tiqpov aqnav ngeur mir-a. Tiqpov aqnav guv-eu jeq jav mir-a. Guiqlanq huiqma arlawq. Naqpav tif nar Miqyaer guiqlanq huiq khof ma. Miqyaer muiqnaeq laf-euq mirnae, ngar iqnan burnuv byovtu guq laer kur-eu heughaq, heugar lar-awr nae, kuirtof ciq-awr nae yawf nya lar-euq mir-a. Aqcawq tsawrhaq ghawqmya jawrgar dawq ngaeq ngaeqdov nya lar-euq mir-a. Miqyaer muiqnaeq laf-awr nae Miqyaer ngaq lafkhoer sheuqghae naeqlaf mirnae, aqyuif aqnyir aqtsu saqlaqma yawqghaq navluf dawqcawq puq ma arlawq. Ngar siqnya ma saqlaq saqma ghawqmya ghaq anr-a laer heugar lawr. Aerkhawf nyi ngar iqnan heugar lar dav nar ngar guiqlanq dawqmaeq lar-euq maqngeur. Aerkhawf dzawzaq pyeufluf mirnae nar aqdui ha ABA smr khof-anr bae arsaq saq-euq dzawluf mirnae lawr. Aqdui ha za mr za shar-eu jeq lawr, aqdui ha mr dzaw dzaw-eu za pyeuf mir-a lawr. Ngar pyaq-euq uqduq tanqnymr nar saqlaqma Debola lawr, saqlaq Vilapo-euq miqzaq lawr-euq. Khoerngae baqnar aqyawf ha saqlaqma Sawrm laer kur-a. Nar aqnymr nar saqlaqma Sawrm laer maqpar kur maqde, saqlaqma Debola laer kur par-eq de. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer yaerdan ngaeq-eu deuq lawr, aqyawf-anr bae ghawqmya ghaq mae aernaeq-eu aqyawf tsawrmyanr tolo nar khoerjeq lawr muiq-eu nga laer lawr. Nar teumirnae tiqghaq navnav nar tsawrmyanr nae tafler nae-awq ni, saqlaqma miqcur laer kur gar nae, saqlaqma Sawrm laer kur gar nae, aqgar aqgeu jeq mirnae tsawrmyanr tolo boeqpar ler aernar, aqdui ha tsawrmyanr boeqpar-eu teu nar, yawqha geufmawf-eu mirnae yaerdawq lafkhoer anr-eu tsawrmyanr boeqpar khawf ni muiq mae aqyuif aqnyir deuq de. Nar tiqdeuq nav nar aqdui ha-euq tsawrmyanr lawr tiqpov nav nar, aqkaq-euq tsawrmyanr ngaq-euq tsawrmyanr nar beu burnuv laer nga lawr. Nar aqcawq kawv lawr beu tsawrmyanr maqkur mar nya nga lawr. Nar teumirnae ngar hawq ni taq-iq tsawrmyanr hawq ni jav ma lawr. Aer-awq ni teu nar beu aqdui ha maqpar ja sawr ma lawr lawr. Teu-aq aqdui ha aqkaq nar lawr dawq ngaeq ngaeq ngae, aqdui ha ngaeq lawr ni kawv lawr teu aqdui ha bae maqov shaw naeq lar nya ler aqyuif aqnyir deuq lawr. Nar teumirnae yawqghaq nav tsawrmyanr ghawqmya myanr jav mae laer jan ma ngar. Jarlif lafkhoer nae ngar hawq tsawrmyanr anr ma aer-awq khoer nar, tiqjeq gardzaq garkawv maqngeur-a lawr. Guiqlanq huiqmya-a lawr. Yawjuq juq mir-a de aqyuif aqnyir deuq laqkhaq hawq ni caer mir-a de. Aqjeq mirnae nar ngar khoerngae ba arkhof 10 khof dzaeq-ir nar lawr. Miqyaer-euq zaq geuf geuf-eu jawr ma. Maqpyeuf lar ngaq siq lawr. Geufnmq-eu ngar geufnmq-eu heu ngar aqjeq jeq geufnmq heu irkanr uq-ir nae-euq laejae nar heulof maqpar muiq-eu beu. Yawqjeq yawqdm nar yawqjeq yawqpar pyeuf-ir-eu beu. Ngar hawq ni khoerngae ba Miqyaer-euq zaq teulof geuf geuf-eu jawr ma de. Nar aqnymr nar lawr. 100% laer maqngeur-awq ni, 90% ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma laer aer peuq-eu ma. Aqmeq. Aqdui ha teu Miqyaer-euq zaq geuf-eu taef-aer geuf geuf-eu jawr na lawq, maqpyeuf lar-euq na lawq. Miqyaer-euq aerdawq gaq nga laer aqdui ha teu maqnarhaq-a. Narhaq-awq ni maqghov khoerjeq lawr. Narhaq-eu laer, narhaq-eu laer ngeur maqjav nga lawr. Aer-awq ni kawv lawr dawq nar เชื่อกับเชื่อฟัง laer nga. เชื่อเฉยๆ นี่อาจจะยังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ถ้าเชื่อฟังเนี่ยมีผล Jan-awr nae narhaq mir-aer nar, narhaq geuf nar-aq dovle-ir jeq jav nga khoer nar-aq, aqdui ha teu Miqyaer-euq zaq geuf geuf jawr nar narhaq mir-a de, maqnarhaq maqngeur nya. Ngar ngaq-anr shar sawr nae aer ma, ngaq-anr bae puqle haw-awr nae heulof-aer ma. Nar teumirnae lawr aqdui ha marmar dir lawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq na lawr. Aqdui ha teu Miqyaer-euq dawq narhaq nya lar-awr nae, Miqyaer aqdui ha-anr hawqshaq aqjox gaqnaeq laf laer aqdui ha noeqsiq nya lar nga. Miqyaer aqdui ha-anr aqjox muiqnaeq laf laer aqdui ha noeqsiq nya lar nga. Nar aqdui ha Miqyaer bae gaqkhof naeq siqnya lar nga, aqyuif aqnyir deuq-or. Aqdui ha Miqyaer bae yawzeu baw naeq siqnya lar nga. Miqyaer bae yawzeu baw laer aernar taq, tiqghaq maqmawr hawq ni, aqdui ha Miqyaer nae teujeq mr nar maqmuiq-a, teujeq janr nar maqmuiq-a aer teu, tiqghaq maqmawr hawq ni, aqdui ha-euq nuima lafkhoer, aqdui ha-euq saflar lafkhoer heu Miqyaer bae yawzeu baw mirnae lawr. Tsawrhaqzaq maqmawr-a ngir, aqdui ha-euq saqlaq saqma maqmawr-awq ngir, aqdui ha maqmr peuq-a, aqyuif aqnyir deuq-or. Guiqlanq huiqma lawr, heugar yaerdawq khawqnymr bae za oe-awr nae ngar khoerngae ba yaerdawq khawqnymr laer gaq nga laer-aq, teu ngar dawqtsuif maqpaev puir nya mirnae lawr. Aer-awq ni ngar-awq tiqghaq ma, yaerdawq khawqnymr, yaerdawq khawqnymr, aqnymr ngaq-anr or siqlar ngae-a laer can can ngar can jawq-eu gar can jawq keuvle nga. Yaerdawq bi khawq-ir-eu yaerdawq khawqnymr laer law hawr nga laer ngar or siq-euq maqmyanr le siq de. Aqjeq mirnae nar-aq, aqkaq nga laer lawr, aqkaq dawq hawq ni dawqtsuif paw teu nar maqsiq nya. Taq-ir dawq-aer ngae, taq-ir dawq hawq teu nar maqngaeq mar nya maqloe maqlaw laer lawr, tsawrjeuq tsawrkeuq tsawrsho laer heulof jawr-euq tsawrhaq mirnae lawr-eu. Nar tiqjeq dzaq nar, ngaq-euq saqlaqma Debola-anr hawq ni guiqlanq huiqdui dui mir-a lawr. Aqjeq mirnae nar, aqyawf naeq-aer uqcif taw paw aqyawf ABS 2-anr khoergar maeq gar jawrle-awr nae lawr, nar aqkaq sanqbof arcuiv gui nya lar-awr nae, nar aqkaq sanqbof arcuiv nav bof nya lar nae, nar heugar parya jawrle ngae-aq, teunav nar maqshaq ni lawr, teunav nar yawqha yawqha taef-aer maqgui nya nga laer, aqcawq gui nar heulof nga laer hawcaw caw-aer arcuiv gui nya lar-awr nae, nar aqnymr nar arcuiv cuiv gui nya lar ma lawr, hawq navni maqgui nya lar nya siq de. Pawf nuiq lo laer teu lof nmr-aq, arcuiv cuiv gui nya lar mir-a lawr laer, arcuiv cuiv saqkoq kov gui nya lar mir-a laer, guiqlanq huiqma lawr. Heugar yaerdawq khawqnymr jawr nae, aqda lor hawr nae aqma Nancy aqyawfnyaf aqkaqzaq-anr gaq-eu baqda mirnae, aqyawf ha geufmawf-eu jeq, aqyawf ha daefmawf-eu jeq maqdaef ni aqkaqzaq-euq gaqduq daefzir lawrnaeq-awr nae, heu yaerdawq khawqnymr heulof bijav-euq mirnae lawr. Nar heugar jawr-eu saqlaq saqma jar-eu nar tir yawqghaq navluf-eu lawr, Miqyaer-euq gar mr-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, maqngeur nar gar tiqjeqpaq mr aer tiqjeq taq, yawqha arnavni nya-awq ni yawqha tiqghaq taef-aer tiqjeq ghae nae maqmr pyeuf nya lawr. Aqma Nancy hawr nae aqda lor lawr uqdzan geuf taq-awr nae, nar saqlaqma burtir aqyawf tiqghaq laer lawr, nar heugar jawr saqlaqma burdawv ma, saqlaqma niqniq, saqlaq saqma yawqghaq navluf lawr, yawqghaq navluf lawr. Aqyawfmaf daefzir damq naeq-aer nae, daefzir lawrnaeq-aer nae mr-eu teu mawrlar mae lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma laer saqlaq saqma heugar jawr yawqghaq navluf teulof-aer khofnaeq mawf mir-a lawr. Ngar nar ngaq-euq daefzir uqshoe saqlaqma aer-eu aryamq taev tir zmq nya mae aer mae-eq. Ngaq-euq daefzir bae sarkir arcuiv, ngaq-euq daefzir bae sarkir arcuiv kamq naeq mawf mir-a lawr. Heugar ngaq nae haw nar arjeuq arca byaev tu laer tiqghaq maqanr jeq nga le, anr ma laq aqyuif aqnyir deuq? Awr, anr nga-eq, ngaq-euq aqyuif aqnyir tiqghaq jawr nga-eq, guiqlanq huiqma de. Yawbae nar ngar beu nuinyir nyir maqlawr, ngaq arjeuq arca byaev tu tiqghaq maqanr jeq nga le lawr. Ngar nar khoerngae ba nar ba Yeqsur aqkaq pawdzer parlaq parkaw pawdzer jawr-aer lawr. Aer-awq arcuiv yawtir tir law ngae nae meuq-eu bae jawrka ler nae tor jawrkeuq jawrsov laf-awr teulof huiqlar-euq ma aqyuif aqnyir deuq-awr de. Ngaq-euq daefzir lawr. Ngar ngaq-euq daefzir sarkir kamq mawf nar lawr. Aqjox ghae nga laer haw-awr deuq jawr-awq ni ngar khoerjeq lawr. Cafdawr mqpar baw ma. Aqjeq mirnae nar ngar Miqyaer lafkhoer jawrlar-euq mirnae, khoerngae ba nar ngaq-anr yawduir ma-aer shafdawr law nya lawr. Ngaq-euq daefjeq daefkawv aqcawq maqbi siqnya mawf lawr, ngaq-euq mrjeq sarkawv aqcawq maqbi siqnya mawf lawr. Nar, aqnymr nar Miqyaer-euq zaq geuf-eu maqpar ngeur mir-aer pyeuf pyeuflar mirnae, ngaq-euq daefzir heu sarkir yakamq naeq nga laer, aqcawq aqjox haw-a ngir laer aer-awq ni, ngar tsawrhaqzaq-euq maeqshi dzawrgaq-awr Miqyaer-euq maeqshi dzawrgaq ma laer ngaq-euq daefzir heu sarkir pyeuf-eu ma laer ngar yawbae basiq nae saqlaqma burdawv-euq heusiq bae, nawr ghaq za yur ler nga yuif de laer teulof aernar, yawshawr saflar ngaq-anr bae teulof aer maeqlar mae lawr. Ngar nar khoerngae ba nar kuv bae ur haw-eu tsawrhaq le de. Kurteq bae jawr, jeqhaq-anr bae jawr, caermaq-anr bae jawr, smq gar lof jawr jir maqeuq. Armyav khof jawr nga laer nar, 14 khof taf bala 10 siq, 15 khof maqbyan bala nyiq siq ca-eu lawr. Ngar khoerngae ba, aqnymr beu tsawrbof mawq-ir mae, khoerngae ba miqdav daqyaq lawr ngae nae kuv bae ur-ir nae jawr-iq de. Tiqjeq dzaq-aer nar kuv bae ur-ir-eu nuinoeq shaq mir-a laf nar shaq mir-a, aqsur aq maqshaq-euq lawr. Zaqzaq zaq beusiq lawr, khoerngae arkhof 20 khof jeq-aer taef beusiq. Nar, kuv bae ur-ir-euq nar, muiq-eu tsawrhaq deuq awqni ur taef-a. Aer-awq myaqmyaq nar maqmuiq-eu tsawrhaq nga de. Nawr muiq nar taqnoeq nawq-anr jeqjanr par nyaef lar nae par nyaef ur-eu lawr kuv bae-eu. Aer-awq tiqjeq dzaq-aer nae nar kuv anr-ir aer nga laer bi nyaef-eu laer aer nga laer-aq, hawjeq lawr gardzaq garkawv ด้วยเหตุผลบางประการ laer aer nga lawr. Aqduimaf tiqpov nav aqduimaf yawqha mrlaeq ma, yawqha dzanrbanq ma laer maqngeur-aq ni, heulof laeq-ir-eu ca-ir-euq jav mir-aq, aqyuif aqnyir-eu de. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaq mawrdo ngar mrbanq ma laf nar, tsawrhaq maeqshi Miqyaer maeqshi ngar 100% aer peuq ma, ngar maqmr banq-a. Aerkhawf ni ngar mrbanq-eu ghaq nae jawr-euq mirnae lawr. Kawr hawjeq lawr teumirnae lawr, tiqgar jawr-euq mirnae lawr laer tiqkawv lof-aer ir-euq nga lawr. Teu nar mqpar ja sawr ma lawr. Kuv ur-ir-euq 14 khof taf bala 10 siq urle laer teulof-aer aernaeq mawf mir-a nar, kuv anr-eu lafkhoer hawq ni lawr. Aqdui ha-euq Miqyaer-euq zaq ghawqmyani jawr mae de. Gaqlaq nav lawqmur hawq ni ghawqmyani jawr-a de. Khoerngae ba nar tiqjeq maqbuir maqbav lawr, khoergar kurteq bae jawr-ir nar jeq, uqsur turle nar nawq ha kawr nawq ha ya caev ya janr ya mr ya shar-eu taq. Nar aqdui ha yawshuif deuq nar lawr laer-euq ngeuqler taq nae lawr tiqjeq maqjanr nya maqsiq nya ni lawr, aqkaq kaq-ir taq nae yajawr nya khoer-euq. Nar aqcawq lawr aryuif maqdeuq lawr khoergar lafkhoer jawr deuq lawr, aqyawfmaf jawrmyanr taq-euq deuq lawr. Aqyawfmaf heulof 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 laer heulof maeqnaeq laf mae. Aqyawfmaf maeqlaeq nar tiq jawr tiqnan nyiq nan smq nan varsiq tiqjawr nar arcuiv daqlar, bala tiqsiq nar arcuiv daqlar, tiq khof khof lar nar ghanlar, nyiq khof khof lar nar or laer cav coeq coeq nya lar mir-a laf. Aqjeq mirnae nar khoergar nar lawr tiqghaq tirghaq laer caw jaw-eu teu nar maqjav. Aqjeq mirnae nar aryamq keuvlar nar yawqha kawr yawqha lawr nawqha kawr nawqha lawr ngaq-anr caw jaw jawr jawr nar khoerghaq aqyawf aryamq jir-eu beu. Nar teumirnae kuv lafkhoer jawr-ir-euq tiqjeq dzaq-aer nar maqmuiq nya laf-aer nar maqmuiq-eu laer taef-awq maqngeur-a. Aqyuif aqnyir deuq-eu muiq mae. Aqjeq mirnae nar sanqbof maqnya deuq nar sanqbof maeq-a de. Aqdui ha myawqcoeq guqcav teu dzaw mawf nya-aer nar myawqcoeq guqcav teu maeq-a de. Aqdui ha uqduq tsavkanr taeq-eu seuq mr suf-aer aer nga lawr teu dzaw mawf nar teu hawq ni maeq-aer jav-a de. Aer-awq lafnyir pawdzer lof nmr-aq maqmuiq-a nae. Aer-awq ni sanqbof maqsiq nya-eu deuq-euq ghaqduq yawqha sanqbof siqnya lar mawf mir-a laer noeqtsaev laf nar, khoergar jawr deuq nar aqyawfmaf paqlaq sanqbof mqtawf nya-a de. Nar aer-awq ni ngaq nar sanqbof dzaw gar maqgaq ler aqjeq ghae maqsiq. Sanqbof dzaw nar nymr gawq gawq lar ler. Sanqbof dzaw gar gaq nar paqlaq sanqbof arcuiv zanya-euq paq ngar hawq ni lawr-eu. Nar teumirnae sanqbof dzaw gar maqgaq mirnae ngar nar myawqcoeq guf gar dzaw-aer nar myawqcoeq guf gar dzaw nar, tiq-aer haeq dzaw nar lawr, aqyawfmaf aqdui ha bae bi guf dzaw-a lawr. Nar guf dzaw nar lo ngar bae heugar heugar ir-eu heulof heulof mr laer heulof-aer mae. Nar aqdui ha yawqha nae aernaeq laf lof gar mr nar lawr, ngeur baf ปันผล laer nga lawr teu tawq ya za mae aqyuif aqnyir de. Nar teumirnae lafkhoer jawr shaq mir-a nar shaq mir-a teu nar shaqsaef mir-a laf nar maqshaqsaef nya. Aerkhawf ni yawqha aqma yawqha zaq-anr bae noeqmawr lar ngae lawr hawqshawr shaq-aer ghae nya. Aqjeq mirnae nar noeqmawr hawq maqmawr nya lawr-eu, byaercuf mawf hawq ni maqbyaercuf nya lawr. Nar aqdui ha teulof ngae aqdui ha-euq nuima bae gheu lar jeq nar, or laer noeqdov lar mir-a. Aqdui ha nae daefdzeur laf gar hawkhof-eu ngae maqdzanr nmr heulof maqya shaqlawr heu beu laer. Nar teumirnae aqdui ha nae daefdzeur laf-eu jeq-a lawr. Aqdui ha noeqkhof noeqkhof-aer aqdui ha nuima nyir nyir aqdui ha nuima cawv cawv daef-eu aryamq maqpar ngeur nga laer noeqdov lar nya ngaq bae lawr. Nar tiqjeq dzaq nar ngaq-euq daefzir teu ngar kuv bae smq gar mr haw teu lawr. Ngar shir paq-aer mqtawv tiqpov nar-iq aqyuif aqnyir deuq de. Shir paq-aer mqtawv tiqpov nar nar, nar khoerngae pov nar lafnyir paw-euq khoerjeq lawr. Heugar nar larhaw maqsiq อาจารย์มาดาโฮม paq-aq lawr, อาจารย์มาดาโฮม paq-aq oe-awr nae lawr. Aqyawfmaf ฟื้นฟู laer aer nga lawr guiqlanq shar taflar le. Nar gaqlaq nav lawqmur ghae ni ghawqmya jawr mirnae lawr. Nar aqyawfnyaf nar taqdawq ngaeq nya mae de-eu. Nar khoergar lar nae aqyawfmaf guiqlanq shar taflar ngae lawr khoer nar ngar nar-eu khoer beular-euq aqcir cuiv maqgar taef-a siq. Nar ngar laer yawf nmq gar nae lawr, ngar khoerngae-awq ni yawshawr saflar laer aqjeq laer teunav nar maqov siq-a siq. Ngar keuvni pyeuf-eu taef-aer bipyeuf jawr nae ovlof mar laf taef-aer daef mirnae lawr. Nar sarsu nyi jawrgar ngaq aqkuir heu laer ngaq-anr bae, aqkuir mirtsaq-anr bae maqyawf tov ni ghae lof ghae le aqyuif aqnyir deuq-or. Nar guiqlanq shar ghaq-anr nae aqmeq laer ngae, aqghoer ngar-awq mirtsaq-anr bae yawfluf mir-a lawr, heubeu laer hawngae-aq, heulof yawfluf mae le. Aer-awq nyi tiqjeq dzaq-aer nar yawshawr saflar gar mr-euq nga laer aqnymr nar khoerngae hawr nae noeqsiq lar nya ngaq-anr bae. Nar ngar shir paq-aer ngae nar-euq teu ngar Miqyaer naeq-aer dawqma sarjax jeq laer dzaq nga laer aernar, Aqda Miqyaer-or, aqbur bae maqbi shir naeq-aer bidaef-aer nae irkanr bi-euq ir naeqlaf nar, ngar-aq nawq-eu garma kanr nawq-eu garma kuirtof ciq-eu aqgar aqgeu jeq keuvle-awq ni, ngaq-euq daefzir bae shaqzanq aqgeu jeq keuvle-awq ni, ngar-aq maqbyaerdzae laer ngar Miqyaer naeq-aer dawqma sarjax tor dzaqtaq-euq. Nar tiqjeq dzaq-aer nar teugar nae-awq ni ngeur-eu jeq mir-a ngaq-euq daefzir bae lawr. Ngaq-euq daefzir bae gardzaq garkawv keuvle nar ngaq-anr taef-a jeq mir heu navmirnav keuvle-a le laer ngar hawq tiqpov nav sharnoeq ma. Nar-aq, parhaw khof ghae ngae-aq, ngaq-euq daefzir bae shaqzanq arnavni keuvle-awq ni Miqyaer ngaq naeq-aer jawrlaw hawr nga, Miqyaer ngaq-anr bae muiqnaeq laf law hawr nga laer Miqyaer-anr bae guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or laer aerkhof naeq nya lar nya nymr nar, khoerngae baqnar-aq Miqyaer bae narhaq-euq lawr, narhaq-eu narhaq coer-eu tiq ghaq par ngeur gar, aqjeq mirnae Aqda Miqyaer-or, ngaq daefzir bae heulof keuvle, aqjeq mirnae, aqjeq mirnae aqcawq-anr bae aqjeq mir maqkeuvle-a heu, aqjeq mir ngaq-anr taef-aer keuvle-a laer ngar tov lof bae narhaq ha jawr le. Nar aqnymr nar ngar dawq teu dawq maqpar narhaq ma aqyuif aqnyir deuq. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, gardzaq garkawv bi keuvle-euq aqjeq mirnae nar gardzaq garkawv keuvle-eu haq yawdoer taef maqngeur ya, yawmuiq jeq bidov lar-eu laer mae laer, gardzaq garkawv ngaq-anr tov lof maqkeuvle ni-euq jawr lawnmr-aq, ngar aqcawq gardzaq garkawv jav-eu deuq naeq-aer tanqpuq ngae, khoerghaq heughaq ngaq-anr heulof janaeq laf ngae, ngar aqyawfmaf-anr bae ghaq maqbif naeq nya. Nar teumirnae ngar gardzaq garkawv heugar nae buq-ir dzeur nya-euq mirnae, ngaq lof tanqpuq-eu deuq jawr nae ngaq naeq-aer janaeq le-eu, ngaq-anr bae janaeq le tsawrhaq jawr nar, ngar aqyawfmaf-anr ghaq caw bif nya mae, ngar aqyawfmaf-anr guiqlanq shar caw naeq nya mae. Teumirnae ngaq-euq daefzir ha tiqtiv saq-aer tiqtiv laer hawkhof-eu nae-a, Miqyaer nae muiqnaeq laf laer maqgui jircoer nga aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha tsawrhaqzaq teu-aer ma, nawr maqaer ngar maqaer, tiqpov nav teu aqdui ha maqmuiq-eu jeq keuvle nar tawv laer Miqyaer nae-euq tiq yar jeq, tiq par jeq, tiq muir jeq muiqnaeq laf gar tawv laer ngaer byov jir nya nya le tsawrhaqzaq mirnae lawr. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu jeq-anr maqza ngaer ni, yawqjawr navluf Miqyaer bae, Miqyaer ngaq-anr bae muiqnaeq laf mae laer nuima lafkhoer jarjiv yajiv anr taq nga heu-aq, Miqyaer maqmuiqnaeq laf nmr iqnan ngar heugar maqoe keuv nya, iqnan ngar heugar maqyawf nya. Yawbae bavnae saqlaqma ngaq-anr Jarlif dzaw-ir-awq le, yaerdawq dzaw-ir-awq le laer khaer, ngaq uqduq ngaq-euq naqbawr gaqlar gar maqdur-a khoer, ngaq-euq nuima anrlar gar maqdur-a khoer-a, nar aryamq arlaw keuvlar nar, Miqyaer sheuq-awr nae oe naeqlaf mir-a aqyuif aqnyir-or de. Teumirnae irkanr pawdzer jawr deuq-awr aqnyiq cawq ma lawr. Aqdui ha heugar oe-eu heu-aq, yaerdawq yaerbof dzaw le-eu heu-aq, saqlaq saqma geuf-eu laer taef-aer maqngeur-awq ni, aqdui ha-euq daefzir Miqyaer naeq-aer dawqpae paelar nyani, aqdui ha-euq daefzir Miqyaer jawrgar jiv taeq ler nyani, aqdui ha-euq daefzir heu Jarlif lafkhoer povtser nyalar-awr nae Miqyaer paw ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer siqnya larni dzaw le hawq laer heulof aernaeq mawf mir-a lawr. Nar teumirnae aqnymr nar Jarlif tiqdeuq bae ir-anr ma nawr Miqyaer nae muiqnaeq laf-euq gar lawr. Jarlif jaceuq-eu yawhuiq deuvma 100 lawr. Jarlif jaceuq-eu deuvma yawhuiq 100 nar yawnyir nar 5. Ya've Miqyaer-aq yawmuiq mae. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir gmq-awr, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr-aq li-eu maqbaw ni tiqzir saq-iq tiqzir zif-eu mae. Aqmeq. Yaerdawq heudeuq-anr Ya've Miqyaer-aq yawmuiq mae laer, aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq-aq tiqzir saq-iq tiqzir li-eu maqbaw ni zif-eu mae laer, ardanq yawbae-aq guiqmawr mawr jawr ma nar teu-aq nar maqghov siqlar nya. Miqyaer heunav mirnav-anr muiq-awr, Miqyaer heunav mirnav-anr gaqnaeq laf mirnae, tiqpov nav ngar aqjox daef doer-awq ni Miqyaer ngaq-anr heulof gaqsaef lef law hawr nga laer, nar Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae lawr teu, aqdui ha Miqyaer-anr bae guiqlanq huiqma laer aernaeq maqngeur nar, tiqjeq nuinoeq maqdov nya. Nar aqdui ha daefzir heu Miqyaer bae lawrnaeq ma laer aer-eu ngar khoerngae ba nar, daefzir Miqyaer lawrnaeq-awr ngaq-euq gharduq beu tiqjeq parya mr nga lawr teu laer tov lof-awq noeq mya lawr. Nar aqnymr siqnya lar ngae-aq maqngeur law hawr nga lawr. Aqdui ha mrnya sharnya-eu jeq, aqdui ha janrnya-eu jeq, khoerjanr-euq nar Miqyaer bae lawrnaeq-eu pyeuf nga lawr. Khoerngae bav saqlaq saqma maqaer ngae-awq ni aqmyanluf guiqlanq shar-awq, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq laer teu-awq ni maqov siq-a de ngar. Yawqjawr navjawr guiqlanq bishar nga laer saqlaq saqma maqngeur gar aqsur-aq guiqlanq shar shar jawr dan laer teulof noeq ma de ngaq-euq nuima lafkhoer de. Nar aqnymr nar ngaq-anr siqnya lar ngae-aq maqngeur law hawr ngae, ngar Miqyaer lafkhoer ovshaw nya lar ngae-aq maqngeur law hawr nga. Ngar yaerdawq lafkhoer ovshaw nya ngae-aq maqngeur law hawr nga. Aqdui ha aqgeu gar ir can lar can lor keu kar can yar mrluf-eu maqaer, Miqyaer bae jaceuq-awr nae Miqyaer bae guiqlanq sharnya law hawr nga laer aqnymr hawr nae aqcawq taq-ir dawq-aer nar beu bang-awr bae irkeuv ngaq law nga-eu. Nar teumirnae aqnymr nar ngaq-euq ghaqduq nar laqkhaq yawdui caer nya Miqyaer muiqnaeq laf-awr nae Miqyaer bisiq nya naeqlaf-euq mirnae, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq laer aer-eu teulof gar aer law hawr nga laer lawr. Nar car-awr jaceuq keuv yawqjawr navluf car-awr jaceuq aqsur-aq car car jaceuq nya-awr laer teu yawqjawr navluf laer tov noeq mir-a de ngaq bae lawr. Nar aqnymr-aq ngar siqnya ngae maqngeur nga. Aqdui ha yawshawr saflar sheuqghae naeqlaf nar lawr teu car-awr jaceuq teu lawr. Sarsuq nya aqdui ha nuinoeq hawq nav sharnoeq noeq jawr ngae car-awr jaceuq aqgeu bymr car-awr jaceuq laer maqnoeq dovlar siq le. Nar yawshawr saflar aqdui ha bae sheuqghae naeq nga. Aqdui ha ghaq baq luf ngae, aqdui ha laqkhaq caer luf ngae, aqdui ha tiqjeqpaq-eu gardzaq garkawv jav ngae nae cardawq teu lawr yawshawr saflar teu tav laer aqdui ha-anr binoeq dovlar naeq nya. Nar aqdui ha cardawq teu car nae Miqyaer bae jaceuq nar, aqdui ha-euq gardzaq garkawv khoer lawr, gardzaq garkawv nmr-aq javluf nga khoer byov-ir laer tiqpov taef-aer taf laer maqbyov-ir nya. Aer-awq ni aqdui ha-anr nuima-anr maqgheu lar nyi lawr, aqdui ha-anr maqcae lar nyi lawr, aqdui ha-euq shiqshaq naeq-aer aqdui ha teunav nav-aer-euq guirdeuv deuv deuv maqbi shaq nyi lawr, yawshawr saflar aqdui ha-anr bae ngaeqghae naeqlaf nya, aqdui ha-anr bae cawba naeqlaf nya. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awq ni aernaeq mawf mir-a lawr. Ngaq lof-aer ovshaw nya deuq hawq jawr, maqovshaw nya deuq hawq jawr, ngaq lof-aer geuf-eu geuf-awr nae aqnymr ngaq lof-aer pyeuflar deuq hawq nyi jawr mirnae, yawqjawr nav guiqlanq shar-awr nae yawqjawr nav Miqyaer jaceuq-awr nar teulof-aer gar aer law hawr nya laer aqyuif aqnyir deuq-awq ni teulof bifnaeq mawf mir-a. Tiqjeq dzaq nar ngaq daefzir heu Miqyaer muiqnaeq laf-euq mirnae mae de. Ngar kuv bae 14, 15 khof par jawr lawr hawq ni, iqnan ngar parya ghofdov le-awr nae laqkhaq caer tav ni, ngaq-euq daefzir heu Miqyaer lafkhoer ya canlar-awr nae, ngaq-euq daefzir heu Kalizaq za pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer ngar kharmr naeq nya jeq, ngar kharshar naeq nya jeq, ngaq-euq saqlaq ma naeq-aer jawr nae aqyawf-anr bae cawjaw naeq naeq-aer yajawr mir-aer ngaq-euq ghaqduq-awq ni laqkhaq caer mir-a. Ngar heu nar-awq daefzir Miqyaer lawrnaeq-awq lawr teulof gar aer nga dawqtawv damq naeq maqdamq naeq jir nya-awq ni, aqdui ha Miqyaer geur ni damq khof naeq-aer nar maqdamq khof naeq nya. Aqjeq mirnae nar yawqjeq nav-awq Aqda Miqyaer aqyawf-euq ma laer aertaq-euq beu. Aer hawq ni aqdui ha kharjav-eu jeq, aqdui ha kharbif naeq nya jeq, aqyawf-anr bae damq khof naeq-aer aqyawf-anr bae lawr khof naeq nar, sarjax zif-eu zaqkhav-or laer bi aer-eu ghaq tiq ghaq pyeuf mawf mir-a de laer ngaq-awq ni. Ngaq-euq daefzir ngaq-euq sarkir nar heumyav taef ma lawr, yawqghaq navluf guiqlanq huiqma lawr. Aqnymr aqdui ha arseuq saq-eu ghaqduq guiqlanq tiqpov shar ma lawr. Aqmyanluf ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-euq maqtsaevler-eu Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or de. Nawr muiq-eu mirnae, nawr gaqnaeq laf-eu mirnae, nawr nya-eu mirnae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-euq zaqmiq zaqyo yawqghaq navluf iqnan heugar uiqle-awr nae jawrle nya-euq mir Aqda Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir heu Aqda Miqyaer-or, ngaq nae sarkir jav kaq-euq heu Aqda Miqyaer-or, gardanr tsoeq-eu jeq lawr nar hawq ni Aqda Miqyaer-or, aqyuif aqnyir deuq ghovshaw geuf-awr nae Aqda Miqyaer-or, gardanr maqtsoeq-eu jeq lawr nar hawq ni ngaq lof maqya daef nya laer binoeq-awr nae Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir heu ngaq nae sarkir kamq heu Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-eu maeqshi damq naeq lar-eu jeq pyeuf ma. Ngar aqyuif aqnyir aqtsu saqlaq saqma maeqshi damq naeq lar-eu jeq pyeuf ma Aqda Miqyaer-or. Aqjeq mirnae nar ngar yawbya jawr-eu zaq pyeuflar-euq ma Aqda Miqyaer-or, yawzanr jawr-eu zaq maqpar ngeur ma Aqda Miqyaer-or. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawr ngaeqghae naeqlaf-awr nawr sheuqghae naeqlaf mir-aer ngaq ha heugar jawr-eu deuq Aqda Miqyaer-or, garma kuirtof tiqtiv le tsaq ngar sanr ngaq ha garma heukanr maqcan li khoerkeuvni nawr ngaeqghae-awr nawr sheuqghae naeqlaf, nawr ghaq bifnaeq laf Aqda Miqyaer-or. Ngar jan ma Aqda Miqyaer-or, heugar oetaq-eu jawr-eu aqyuif aqnyir tiqpav navnav deuq Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf lafkhoer gardzaq garkawv javluf mae Aqda Miqyaer-or. Gardzaq garkawv taq ngaq ha yawqha taef-aer tanqpir ma laer ghae nae tiqjeq ghae maqtanqpir nya Aqda Miqyaer-or. Aer-awq nawq-euq ghaq-anr ghoe-awr nawq-euq lafkhoer jawr-eu taf nar, gardzaq garkawv teu arnavni naq-awq ni nawr ngaq ha-anr sheuqghae naeqlaf-awr nae nawr ngaq ha-anr tanqpir naeqlaf mae Aqda Miqyaer-or. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar ma. Aqmeq. Le-awq de, nyiq ghaq tiq ghaq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae yawqghaq navluf dawqcawq puq ma arlawr. Saqlaq saqma, aqyuif aqtsu yawqghaq navluf nae dawqcawq puq ma lawr, yawjuq juq nya. Ngaq-euq tsawrmyanr ngaq arjeuq arca-awq taer naeq ma arlawr. Aqnymr heugar bae gofluf heu nar-aq, ngaq-euq arjeuq arca maqngeur arlawr. Ngaq pyaq nar arjawr guq le. Ngar nar-aq, aqjeq mir maqsiq. Maqyeuq laer aer-eu teu hmq bae-euq arjeq yaler nya ngaq bae ngar Miqyaer maqsiq nya lar ngae-euq arjeq yeughaq yeughaq can ngae, maqyeuq laer ngaq-euq baf dae ler ngae maqyeuq armiq maqyeuq laer dawv-anr taq nae jawr-a le nawr. Ardanq bae guiqlanq tiqpov shar ma arlawr. Shaqghae nya Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Iqnan khawf heugar jawrduq-eu canrnya lar dav heu-aq nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nawr ardanq bae ngae nan nae jawrle-euq lof-aer iqnan keuv nawr sheuqghae naeqlaf-awr bosav naeqlaf mirnae khawfni nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Hawr nae aqbur yangaeq yatmr lar ghae-eu dawqtawv khoertav nawr hawpir naeqlaf-awr nawr sheuqghae naeqlaf siq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ngar nar-aq, ngar daefle nga nar-aq, ngar paeya nar-aq, hawjeq lawrciq, ardanq bae hmq nar lawrciq geuf le, hawjeq-awr lawrciq yaqlanr geuf le ngar pae-awr. Nar lawrciq yaqlanr geuf, ngar, hawjeq, ngaq sarkir aernaeq ma arlawq, ngaq sarkir aer byaqnaeq ma arlawq, ngar aqkaq sanqbof gui nya laer jir teu nar yur maqgui nya nya. Aerkhawfni, aqkar nawr arsaq saq-aer ngae tiqdeuv gui naeq ma arlawq, ngar gui sheu taq-eu tiqdeuv yur nae gui naeq ma arlawq. Ngar daefle nar-aq smr jeq smq yanr, smq yanr geuflaf-euq ma arlawq. Smq yanr aqyawf yanr bae-eu gar bae jawrluf nga nymr pov arlawq. Ardanq bae hmq nar-aq lawrciq geuf-eu nae jawr ma arlawq, lawrciq geuf-eu nae jawr lafkhoer, ngar yawtir mir yawyaq mir teu nar maqsiq nya. Aqjeq laer ghae, lawrciq yaqlanr teu aqjeq laer ngar nar, yaqnyiq ghaq baw khawfni diqsaef dzae ya le nawr. Yaciq yapanq-anr nyaef-anr nae diqsaef ya le ngar yawtir mir teu nar maqnoeq taq-aer nya. Aqyaf tiq mawr taer baw maqsiq khoer-awq ni, maqcawq hmq-a laer aer-euq tov lof, yarsaq-anr bae nyaef dzae-ir maqsiq, aqjeq janr maqsiq le, lof maqsiq jan le. Lawrciq teu lawr. Arawq ni lawrciq yaqlanr teu nar aqjox ghae laer ngar teu nar maqcav taq nya. Nar nyiq hmq tiq hmq aqyawf ngar nar paershuir yaqlanr, paershuir yaqlanr jir par geuf-ir haw-iq. Arnar paershuir yaqlanr geuf-ir teu nar, nargawr jeq taef ghawqmya jeq jav nga. Aqjeq naef jir tov lar gha lar maqsiq, aqjeq lar gha lar maqsiq, nargawr-awq teu myav jav laer tov lof jav mae paershuir yaqlanr geuf-ir ngae nar lawr. Or, aqjeq jeq nar jav maqsiq nga paeq paeq yawf jir ha, maqif-a maqif-a. Nargawr nae tafler nae lawr. Tov nar mae laf, aqjeq caf aqjeq, lawrciq hawr nae paershuir taq aqjeq maqaer pav nya aqyawf tiqpov lof dur nga. Aqkuiq aqyaf nyaef nyaef-aer caf-ir-awq ni, tiqjeq gardanr maqcoeq-aer caf dzae-aer ngae khoer ngae-aq, tiqhaeq taqler gar dur mae. Tiqhaeq tsof-ir gar dur mae. Aerkhawf ni tiqhaeq khaeq taef-a le. Tiqhaeq nar narkhof lar, tiqhaeq nar-aq, haeq aqcawq-anr bae bi haw-ir nar, nawr jeq ya dzanr nga de, ya civ ya pyur nyaef-aer ya caf-ir nga de laer, aqkuiq nyaef-aer ya caf-ir nga de laer aerlar mae lar. Nar par caf dzae nar taqler mae laer aer-awq tiqhaeq khaeq taef-a, taqler jir maqbaw-a. Ngar maq hawjeq lawr ngar maqmr dzaq-ir khoer, ngar pyaq kanr janr nga aer ma, lawrciq geuf-eu paershuir yaqlanr geuf heu-a ma. Arnar ngar haqjir aqyuif dzeur nae Kalizaq par geuflar ma lawr. Nar Kalizaq geuflar heu nymr armyav khof byanlar nga aernar, 15 khof arghaq ni byan-a jeq nga. Nar Kalizaq geuflar nga nar, geuf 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 taef tsawrmyanr taef pi taq nae jawr ma lawr, naqbawr naqyawf geuf dzae-eu lof geuf taef geuf taq nae, maqyawf ngaef-eu lof geuf dzae gar dur yawr Miqyaer dawq maqnarhaq noeq lawr. Nar ngar Miqyaer bae aqjeq janr nae siqnya lar nga-eu laer aernar, Kalizaq geuflar ngar khawfni uqduq tanqnymr ir khawfni Miqyaer dawq-anr maqnarhaq. Kalizaq laer aer-eu teu aqjeq bae aer, aqjeq laer aer geufmawf laer teu laer khawf maqsiq nya. Yeqsur laer aer-eu teughaq laer aer-eu khawfni maqsiq nya, aqjeq bae kur-a laer teu laer-awq. Aqsurghaq bae kur-a laer teu laer-awq. Ngar sharnoeq haw-iq, Kalizaq laer aer-eu teu aqjeq bae aer nga laer aqjeq bae ngaeq nga laer. Ngar uqduq tanqnymr bae ir ir-aer jawr, tov lof ir ir jawr lawr maqnarhaq geuf ni Miqyaer dawq ir-aq ir nga nae geuf-a geuf taq nga. Aerkhawf maqnarhaq geuf nga. Ir ir jawr nar-aq, tiqjeq maqov siqlar khoer-aq, pyurdaq, ir nar pyurdaq taerdawv-anr nae of ler laer. Aqmir-aq ir jawr ir jawr nar pirdaq taerdawv nae of ler laer aqcawq guiqlanq dawqmaeq gar awqni maqnarhaq laer, Yeqsur Yeqsur-a laer aer tmq ghaq gaqlar mae. Aerkhawf maqnarhaq geuf-aq, yawqha daefzir nae aqjeq laer taflar nya laer maqnarhaq geuf-a bya. Arnar, ngar haqjir-aq yur nae, ngaq jir-aq khoerghaq nae 11 khof byanni jawrlaf-a nga. Khoerghaq nae jawr nga lof-aer, nymr nar aqyawf nae maqjawr, nymr nar ghawq-ir taq-ar nae jawr le-a lawr. Aqyawf nae 11 khof jawrlaf khoer lof-ir can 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 khoer, heugar Kalizaq geuflaf-euq teumya khof geuflaf aqyawf nae jawr geuflaf khoer, aerlof ciq yaqlanr lof-aer tov geuf geuf jawr maqle. Tiqjeq maqsiq nya mirnae-euq, yaq ngaq-eu yaq teu, ngar yaq smr ghaq jawr le. Ngaq yaq teu jir tov nar mae le, aqjeq nar maqsiq nar nar nar, nyirpaq jawrgar bi haw-ir lawr, ciq yaqlanr lawr geuf geuf jawr. Nyirpaq jawrgar bi haw-ir, nawq-eu yaq teu hawrjeq ya janr nga de, nawq-eu yaq hawrjeq ya tsafler nga de laer aer lar mae le. Nar tsafler ma le, aqkuiq nyaef nyaef-awq tsafka ler-awr tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Aqmar mar dir aer le nar, Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur teughaq-anr maqsiq duq nya mir laer, lawrhawr nga laer ngaq bae iqnan heulof-aer siqlar mya-awr lawr, yaerbof ya dzawle ngae tiqjawr. Aqjeq laer ghae-awq maqtaq laer, aqjeq laer janr-awq ni maqtaq laer-a. Arnar, jawr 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 laf-ar aqyawf nae jawr nae ngar ya ghawq-ir ma-ar lawq. Ngaq jir-aq nae ya ghawq-ir ngae tiqjawr, ngar taef aqyawf laer ngar laer aqjeq nae ya ghawq-ir nga nar, aqyawf nar harngeur jeq dzaq paq diq ya pir-a mardawr laer ngaq bae heulof-aer diqlar mae-ar lawq. Ngar jir ni yaq, aqyawf-anr bae mr dzaq-ir ngae-aq, yaq-ar nar yaq laer aer nya taef siq-ar lawq. 16 khof-aer nae mr dzaq-ir, 15 khof-aer mr dzaq-ir nae 16 khof-aer bae baw le nga ngaq le aqyuif ghaq lawr. Aqli nyiq ghaq laer aqbur tiq ghaq laer jawr nga, aqbur aqnyir ghaq nar gar sheuq nae oe ma. Nar nyiq ghaq ngar nar bahoq par bae jawr la. Nar teungae aryaq lafkhoer ngar aqjox shaq nga laer nar, teungae shaq ngae ghawqni ngar Miqyaer teughaq-anr maqsiq nya, Yeqsur teughaq-anr maqsiq nya. Maqsiq nya ni jawr lafkhoer, aerkhawf ni Miqyaer teughaq ngar bae, Sanqpaq Yeqsur teughaq shirgar maqbi keuvler ni, iqnan heugar yaerbof ya dzawle-awr nae, yawmuiq paqpav sanqkhof naeqlaf mir-a. Yawdzanr lafma khoer maqanr maqjawr ni yawbya paw sanqdov khof naeqlaf mirnae khawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer nya lawr. Nar ngar teungae aryaq lafkhoer aqyawf nae 11 khof jawr ghae laf-ar nae maqjawr nyani pyeuflar nae aqyawf tov lof dzaeqdzaeq tov lof can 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 nae maqjawr nyani pyeuflar nae ngar tiq ghaq taef oedov ma lawr. Ngaq yaq teu smr ghaq laer sheuq-eu nae ngar taef oedov ma tiqjeq jir maqyur laf paerkhanq taef dur-awr, paerkhanq yawqha paerkhanq yawqha taef dur nae tiqjeq maqhaer nae lukeu, arhu ba lukeu, yawoer tiqdeuq jawr-a, naeq jeq ngar jir maqaer nya. Khoerlar ngawq-awr nae aqyuif nyiq ghaq nar nanrhaw paw jir bi dziq-awr, aqnyir ghaq nar maeqshi paw jir bi dziq-awr tiqjeq jir maqyur lef-a tov lof oedov ghae ma ngar taef. Oedov ghae ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir khawf tiq ghaq maqjawr laf, tiq ghaq cawba naeqlaf maqjawr laf, aerkhawf ni tiq ghaq jawr-a. Khoerghaq aqyawf nar guqdanq yaqlanr tsawrhaq de. Maqsiq nya gar bae, teugar tirbuf yar aqkhaq laer kur teugar bae, ngamaf cawq tiq ghaq, aqyawf jir ngar jir ngaq cawq khoerghaq jir maqsiq nya nya, aqyawf ngar bae haq laer nae nav naeqlaf. Aqyawf ngaq cawq khoerghaq aqyawf aqcawq-awr gawr dawqpae jawr deuq nae aqyawf bae janaeq nga. Aqbur tuqbur shaqsaef dzae keuvlar maeq le laer, aqyawf jir-aq nae bidiq saef keuvlar maeq le laer, heulof-aer aer janaeq nga. Ngaq cawq khoerghaq-anr bae lawr, ngar jir aqyawf-anr bae jir tiqjawr maqmawr haw-a. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq tiqhuiq-aer, aqyuif khoerghaq-anr bae dawq ngaeqcawq-ir le nga. Ngar shir keuvlar mir-a le, ngaq jir-aq teughaq baqdanae laer ngar yabi diq saef mir-a le, aqyuif laer aqjox janr nae awqni cawba naeqlaf le laer ngar tanqsar ngae tiqjawr, aqyuif khoerghaq nae ngaq-anr bae cawba naeqlaf mae, cawba naeqlaf-ar nae, aqyawf nae heugar saqnar bi-anr heugar aqkaq paw nar tirbuf yar aqkaq laer kur-a. Teugar bae mrdzaq jeq jav mae laer aer nae teugar oedov ghae nga lawq. Nar teugar oedov-ar nae aqyuif nyir-awq maqjawr, tiq ghaq maqjawr aerkhawf ni, aqyuif tiq ghaq aqyawf nar gofdov yaqlanr oedov nar, yuqduq yuqyar, aqyuif khoerghaq nae, aqyuif khoerghaq nae laeqhmq naeqlaf-awr, kuqtsaf khmqmaq aqyuif khoerghaq nae laeqhmq naeqlaf-awr, duqngaq duqlmr-aq aqyuif khoerghaq nae laeqhmq naeqlaf-awr, nae yajawr ma-ar lawq. Shirgar maqbi keuvler ni, Miqyaer teughaq nae muiqnaeq laf-eu, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-ar lawq. Nar ngar caevdov lef nae ngar tiq ghaq taef caevdov lef nae yajawr yaq teu smr ghaq ya cu ngae tiqjawr, aqjeq laer ghae nga-eu laer aernar-aq, bala smr siq jawr nar aqyawf nae par sanqkhof laf le-a. Aqjeq aer khawf ni aqjeq laer dzaq-aer ni aqjeq laer dawr-eu khawf ni, Teumya khof khof-aer jawr nae yaq smr ghaq lof, yaq smr ghaq baw-eu mirnae, maqgaq-aer laf-aer nar gaqmya lawq. Gaqmya, gaqmya, Miqyaer teu ngae keuvni Miqyaer maqsiq nya siq ngar. Gaqdui dui mir aqyawf-aer bae aer-awr aqyawf bala smr siq byanlar nar, ngaq yaq teu aqyawf nae par soqkhof laf le-a le, soqkhof laf ler nae nuima tsawv tsawv-aer, har ngeur jeq janr janr-aer, janr janr can maqde, dzaq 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 dzaq-aer jirbaq bi yadawr dawr-aer, nuima maqshar nya laer tsawv tsawv-aer can maqde, ngaq yaq teu gar bae khanqlanr lawr, ngaq yaq-anr bae gaq lawr. Nar aqyawf nae tiqkhof dzaeq bi cu khoer aqyawf maqcu nya. Arnar ngar aqyawf nae soqkhof laf le aryaq teu yaq lafkhoer bae aqjeq laer pyeuf nga nar, ngaq daefzir nae tafle nae ngaq daefzir lawr. Aqjeq laer pyeuf nga laer aernar, dzaqyaef dawrmawr maqaer, banq-anr joe-eu maqaer, har ngeur jeq har ngeur jeq teu nyiq khof byanni, nyiq khof byanni teu lawr dzaeq dzaeq-aer tov can maqnga lawr. Ngar nuima tsawv heu nar ngaq-euq zaq bardaq nae ngaq yaq teu ngaq nae maqya bijawr nya or laer, noeqnoeq-aer nuima tsawv tsawv heulof-aer dzaq dzaq can maq lawq nar, dzaq dzaq can nga tiqjawr, yaerdawq khawqnymr laer kur laer jir ni gaq jir maqgaq haw. Aerkhawf ni ngar teu ngae noeqshaq aryaq teu yaq lafkhoer-anr saqlaqma ma jawr nga, ngaq saqlaqma nae ya yamr taf-aer ngae, ya aqyawf nae tiqkawv lof yamr taf-aer ngae tiqjawr, aqyawf ngaq-anr bae aer mae arlawq. Jarlif jawr-ir haw ma, aqnyir miq-or laer aqyawf ngaq-anr bae gurcawq mae arlawq. Gurcawq ngae tiqjawr ngar tiqpov par oe ma, tiqpov par oe nae, anr jawrle ma laer maqnoeq-a. Jawrle ma laer maqnoeq her. Aqyawf nae par yar par yamr taf-aer maq yamr taf-aer nga aqyawf ngaq-anr ghaq bifnaeq laf mae. Aqnyir miq-or laer nawr Jarlif jawrle-awq le laer ngaq-anr bae kurcawq mae, aqyawf kurcawq duidui mae arlawq. Aqnar ngar oe ma. Oe nae khoerngae pov-aq, ardanqbae-eu jawr-eu ngaq siqsiq teu ngae, ardanqbae nga nan nae oe ma arlawq. Ngar oe nar, khoerngae nar ngar pov arjeq guiqlanq sharcaw laer jav nga arlawq. Nar khoer smq nan nan lan khoer jawr ardanqbae jawrle khoer, ngaq-euq daefzir nae taef-aer tafler nae ngaeq gar dur-a nar yawq nav navluf khoerngae khoer smq nan luf lawr. Khoer smq nan luf myavbi yurcif nae ngoercif nae ghofler maqnga khoer-aq. Ngaq daefzir nae tafler nae ngaeq gar dur-a yawqghaq nav saqlaq aqyawf yawqghaq lardav nae ngaeqlar khoer. Ngaq daefzir nae taef-aer tafler nae ngaeq gar dur-a nar ngoercif nae ghofler maqnga khoer-aq. Heukawr nae nar, Miqyaer ngaq-anr bae gaq nga laer, Miqyaer ngaq-anr bae shirgar maqbi keuvler ni, Miqyaer ngaq-anr cawba luf nga laer ngaq-anr bae mawrlar mae-awr lawr. Ardanqbae nga nan nae jawrle-euq lof-aer, iqnan keuvni tiqpov khawf maqgaq dov ni yajawr le-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Ngar gar Jarlif yajawr heu smr khof heu aqjeq laer jawrya nga laer aernar, ngar yajawr le lafkhoer, ngar yaq smr ghaq cu taq nae jawr-eu teu, ngaq yaq daef jir maqngeur siq, aqda khawf cu taq nae jawr, aqnyir awq nyiq ghaq cu taq nae jawr ma lawr. Nar ngaq-anr bae khanqlanr jeq ghawqmya jeq jav nya. Nyiq sanq nan aqjeq aqjox janr nae bidzaq paq nga heu, aqjox janr nae yajawr paq nga heu laer ngaq-anr bae noeqshaq-eu jeq khanqlanr jeq ghawqmyani jav. Aerkhawf ni, Miqyaer teughaq ngaq-euq daefzir tiqjeq maqnoeq gar bae tov lof-aer, tiqjeq maqnoeq maqdur jawrgar bae-euq dzaqyaef danrmov pannae aer lef nar, tiqjeq maqnoeq gar bae tov lof-aer lavpar naeqlaf mirnae, tiqjeq zaq par noeq nar, gheu taeq lar-eu ngar gar jawrle heu lafkhoer gheu taeq lar-eu jeq ghawqmya jeq jav mya lawr. Aerkhawf ni, ngar Sanqpaq Yeqsur teughaq nae muiqnaeq laf-eu gar maqja jir shoer nya lawr. Ngaq le yir ghawqmya jeq-anr lavpar naeqlaf mirnae, Dzaqyaef dawryaef dawrmawr pawnae-awq maqaer ni tiqjeq maqnoeq maqdur jawrgar tuvlov lavpar naeqlaf mirnae, ngar maqaer jirshuir nya. Sanqpaq Yeqsur teughaq nae lavpar naeqlaf gar, Miqyaer teughaq-anr maqsiq nya nmr-a. Ngar aqgeu paw ir maqsiq. Arnuiv awqni tov pi pi can, tov lof-aer gar tov can ma arlawq. Dzaqdzaq tov can ma ngar nmr tov lof-aer. Aerkhawf ni maqnoeq kaq bae, Kalizaq laer kur-eu tsawrmyanr teumyanr nae ngaq bae diqpar naeqlaf nya ler arlawq. Aqyawf yawmuiq paw nae, iqnan maqgar nawr iqnan ngar heugar lar dav nae heulof ngaeqlar. Maqpar yamawr-eu paq, maqpar yamawr-eu paq laer khawf noeq mir-a arlawq ngaq bae. Aerkhawf ni maqnoeq maqdur jawrgar bae, Sanqpaq Yeqsur teughaq laer kur-eu teughaq nae ngaq bae diqpar naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Irkanr paw dzer jawr nae hawdeuq-anr maqaer ghae, ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Aqsawr-aq ngaq lof pyeufluf laer noeq nar, yaerdawq khawqnymr laer kur-eu gar bae oer nae jawrle-awq laer, aqdui ha daefzir-eu maqghaqler-eu jeq-anr, maqbaeq ler-eu jeq-anr lavpar naeqlaf nya mya laer aergaq naeq ma arlawq. Ngar Jarlif tiqdeuv guiqmawf nya arlawq. Ngar teunav nar maqgui nya, aerkhawf ni guiqbanq nar, heu-aq yawqghaq nav-euq gui nya mae. Jarlif heudeuq-aq sanqbof siqnya deuq-aq yawqghaq nav gui nya mae. Aerkhawf ni ngaq nar teunav nar maqgui sheuq nya. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 17 nae arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr-eu nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Ngar Jarlif heudeuq ngaq bae ghaq yawya lar mr nya. Kali lafkhoer jawr nar yawshuif pyeuflar mae aer lawr. Aer-awq ciqni tsawrhaq mawrdo nar maqpar lar. Aer-awq aqduimaf daefzir-eu daefjeq daefkawv heu parlar nya arlawq. Heumirnae ngaq Jarlif heudeuq bae ghaq yalar laer mir-a lawq. Aqma nae shir-aer aqda lor maqaer khawf ni maqaer, yaq ciq yaq cu mr pawnae, aqjur yadaef-aer aqjur yadzaq yadawr-eu garkawv maeqnaeq laf mirnae khawf ni guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Aqda Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq lur laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Kalizaq laer aer-eu hmq-aq mawf-awr de mawf. Aqdui ha daefzir-eu navnav-aer maqsawr gar keuvni lavsawr naeqlaf nya heu-aq mawf-awr nya arlawq. Teumirnae yawqghaq nav-euq kurcawq mawf mir-a arlawq. Jarlif jawrle-awq laer yawqha daefzir maqghaqler jeq bi ghaqler naeqlaf mir-a laer-eu, heulof-aer kurcawq ma arlawq. Ngaq heumya taef ma arlawq. Nawqnae naeqbir lavdov jir mya. Ngaeqmawf khawf ni mqpar ngaeq nya jeq mya ngaq-anr nga jeq. Guiqlanq huiqma arlawq. Saqlaq saqma deuq-anr hawr-eu aqyuif aqtsu ardov deuq-anr yawqghaq nav-awq. Guiqlanq huiq-eu baqdanae yalar dov mae arlawq. Heugar lardov aer-eu-aq, maqawq nya arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae heugar yayawf lar-euq mae arlawq. Ngar tiqjawr-iq ma khawf maqbaq haw-a. Kalizaq geuf-eu lawnmr-aq yawmyaq khof kawvlar ma. Aerkhawf ni aqnyir teughaq aer-eu lof-aer, geuf-eu taer geuf geuf jawr nae, aqcawq saqlaq maeqlar khawf, maeq nar maeq nga laer, ngaeq nar ngaeq-eu taef-a ta laer saqlaq mirma maeq-aer maqghae nya laer, khoertiv-anr jawr-euq mir-a arlawq. Aerkhawf ni iqnan-aq, Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-awr nae, Miqyaer ngaq-anr garma pandanr naeqlaf-eu mir-aer heutiv yayawf lar-euq-aq, laqkhaq caer mir-a arlawq. Ngar, ngaq-euq tsawrmyanr nar-aq arba laer, marmarni nar-aq, tserganr-anr guq-aer lawq ngar. Aqnyir teughaq aer lof-aer ngaq-anr baf-aer bae, zifmuiq laer awqpar kur-a siq tiqdeuq tiqnav nar, ceuqmuiq laer maqkur law nya arlawq. Nar-aq baf-anr har anr lof-aer geuf-eu arlawq. Marmarni nar ngar tserganr guq-aer, tserganr guq jawr ma laq. Jawr ngar arlawq, ngar tiq ghaq taer jawr-eu jeq nya laer nuinyi nyi jawr ma lawr. Nar ngar pyaq-eu arjeuq nar tiq ghaq maqjawr-eu jeq nya ler-eu gar. Tiq ghaq kur-eu maqya gaq ler. Ngar maqjawr le ngae maeqhu paw jawr dzeur-euq laer maqngeur taf nar, ngar nar jofluiv aqkaq-anr dzaq-aer lar nae jawr-eu arlawq. Ngar nar bircoeq aqnmr, aqma aqda maqbaw gar irtaq-ar nae jawr-eu arlawq. Maqngeur laer tur-awq ni ngeur lar mir-a lawq. Ngaq ha nae nymr danqdanq dzaq-eu-aq, arcuiv taef-aer saq-awr nae, dzaeqle nae jawr maqngeur arlawq mirtsaq pov-aq. Nymr saq-eu-aq, smrmuiq lawr dur nya arlawq ngaq maeqhu-a lawr. Nymr ngae saq-eu gar taef caev lef nar lawq. Ngar aqma aqda maqbaw gar bircoeq aqnmr par irtaq-awr, ngar khawfni aqda danyir laer arlawq. Aqma nar-aq ngaq baw aqma ma aerkhawfni, ngar heugar meuqtaq meuq-awr oe-awr nae jawrle ngae, khoerngae nar-aq dovlavsaq khawf maqya ymq-eu bawr arlawq khoerngae-aq, nymrlov maqjav-euq bawr lawr. Ngaqma shir maeq dzer laer khawf ngar maqya gaq-a. Ngaqma shir-awr nae jawr nar ngar-eu paw mr dzaq-ir ngaq duq. Ngar mr dzaq-ir-awr nae, bala nyiq smr siq khawvlar gaq hawr-eu siqnya-iq siq ngaqma shir maeq laer lawr. Nar-aq ngaq-euq aqnyir baqbawq deuq yaqbanq yaqlanr lanr lanr-aer jawr yaq-eu mir-aer, ngaqma shir nar-aq, ghawqmyanr maqghae-aer laq ngar ngaq da jir lawr. Ngaqma khoerghaq maqlar-ir maqjawr nya laer lawr, daema yaeq ngaeq yaeq pav-anr shir-aq jeq ngaqma lawr. Nar tov khawfni, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ngaqma teughaq, ngar baw-aq nar, ngar baw-euq aqma navmaqtser muiq-a de ngaqma teughaq lawr. Ngaq aqnyir deuq huiqlar jawr cmr jur jawr nae, nymr-aq baq cawba te taer jawrluf mae. Maqmr dzaq-aer-aq siq ngaq aqnyir deuq-aq, ngar nar yawnaf-aer 17 khof taef mr dzaq-ir. 17 khof taef mr dzaq-ir-awr 18 khof nae baw nae jawr ma lawr. Narpar mr dzaqlar-euq khawf, ngaq-euq haqdzerzaq teughaq yawshaq shaq mir-aer, aqcawq meuq-eu taef bijawr-euq arlawq. Ngar taef-aer aqma pyeuf-awr aqda pyeuf-awr, yaq cu-awr, 10 jeq yar jeq ngar taef-aer mr shaq-euq ma lawq. 15 khof, 15 khof shaq-awr, nymr ngaq jir yaq ghofler nae jawr-eu, oeq khof, smr khof jeq-ir nga, oeq siq siq-ir byan, oeq siq siq-anr smr khof byan yaq mae arlawq. Nar, ngaq haqdzerzaq nar, ngaq lof khawf maqsiq nya siq aqyawf Miqyaer yaq jeq mirnae aernar, aqcawq meuq-eu taer jawrjawr-aer, aqyawfmaf nar yawbyawq yawcaer taer daef daef jawr-eu mae lawr. Aerkhawfni aqyawf khawfni arkhof kawvlar kawvlar arcuiv ga haw le-euq nga. Aerkhawfni paqda tmq maqdzae byaer nya nga ler ardeuv baqbawq deuq-or. Nawmaf teu jir daq ma laf le ardeuv baqbawq deuq-or. Ngaq haqdzerzaq lof maqdir maqghae-eu paq laer noeq mir-a nga beu. Ngaq haqdzerzaq teu-aq, aqcawq jawr mae dzer laer maqya gaq. Ngaq haqdzerzaq jawr mae dzer laer maqngeur nar, aerkhawf ngar jir or dzeur luf-eu or of luf-eu tiq ghaq ma de. Aqcawq nae hawngae, aqcawq nae hawngae maqor dzeur-euq khawf, ngaq-euq mawrdo-aq ngar or dzeur nae, aqkuir kuir nanq-anr laer noeq nawq taef-aer nae jawrluf ma de ngar de. Nuima arnavni davlar-euq khawf, nuima arnavni paerlar-euq khawfni, haqlaer, haqmae maeqboeq haqlaer dovlar-awr nae ghae-euq khawf, nuima lafkhoer jantaeq taq-awr, duqhaq nuima lafkhoer myof-anr taq-awr nae jawrluf ma de arlawq. Heulof jawrluf mir-aer maqngeur lawnmr-aq, Miqyaer ngaq-anr bae sheuqghae naeq mir maqngeur lawnmr-aq, ngar khawfni pyav-ir mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq shaqyanq ghawqmya jeq keuvle-a arlawq. Aqcawq ghawqnya ngae ngar aqjeq maqghawq nya-eu saqlaq laer khawfni noeqlar-eu mir arlawq. Aerkhawfni kawrjawq kawr-aer ngar Aqda Miqyaer shar ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq aryaq tiqnan keuvle taef-a. Aqcawq-anr aryaq keuvle nga keuv-a, ngaq-anr jir tiqnan keuvle baw taef-a laer ngar noeqtmq taq-eu jawr ma arlawq. Aqdui nae byaer nae can nae-aq, aqdui-anr iqbax naflar taef-a laer lawq. Miqyaer tiqnan daeqpar le taef-a laer noeq-eu jawr ma ngar ngaq-euq pyaqyaq-eu gharduq ghae lawr. Guiqlanq sharcaw ma, ngaq-euq gharduq-aq lawr, ngaq pyaqyaq gharduq ghae. Aerkhawfni, nymr-aq cuiv cuiv gaq-awr le ngar. Nar-aq, khoerngae ngar dzaeq guiqlanq khawf maqsar lar de. Aqyawf aqcawq meuq-eu le nae ghofle taf nar, guiqlanq nmr sarlar mae aqyawf jawr yawf. Aqcawq guiqlanq tiq ghaq maqsar lar, ngamaf aqkaq aqda duq guiqlanq maqsar lar le. Guiqlanq bi sar caw mawf mir-a de aqyuif aqnyir deuq. Ngamaf aqkaq aqda deuq duq maqtanq lar de guiqlanq maqsar lar. Guiqsiq ma ghae ngae hawr-euq siqdaq ngae maqghae nya tiqkhof tiqpov nyiq pov deuq lar taef mae. Jadoer maqngeur ngar-eu dawq-aq lawr. Nar ngar ngaq pyaqyaq-anr aernaeq ma. Aqjox ghae-awr aqjox doer law-awr khawfni, yawqjawq nar laer ngar maqsar laer lawr. Jawrnan bala tiqsiq-anr tiqpov-awr nyiq pov-aq, aqjox ghae nae khawf lar naeqlaf-awq laer ngar heulof aerluf ma lawr, ngaq pyaqyaq-aer bae lawr. Nar aqyawf-aq yawqjawq nar lar mae. Yawqjawq nar lar nar guiqlanq sar nar paq daq ya laer, aqjox janr paq nga laer, ngar Miqyaer-anr bae sharluf ma lawr. Aqjox janr paq nga ngar aqyawf-anr bae aernaeq ma. Nawr teu guiqlanq sar ghaq nar paq daq-ir-eu teu, naef-eu saqdaq nawq-anr maq lavgha lar lor-aer naeq teu nawq-eu teu mawrdo deuq naef saqdaq-anr ler taq-eu teu-aer naeq. Maqjawr iqnya iq ngar le. Aqcawq ir mir-aer lawr, yawqha tsawrcawq mir ir mawf nga le. Nawr nuima teu saef tiq ya jav laer khawf-aer naeq ma nga yawq-anr bae. Aerkhawf ni awrlawv lawr-aer haeq laer aerlar ler ngaq-anr, haeq tov-aer lar mir tiqjeq maqaer nya. Aerkhawf Miqyaer tiqnan sheuqghae taef-a laer ngar jan ma arlawq. Ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar ma arlawq. Or, khoertav jawr-eu ngaqma Aqda-or, nawr-aq yawmuiq-eu Miqyaer mae. Ngaq ha heugar yalar dav-awr nae yangaeq-eu heu-aq, daefnyir marnyir maqngeur-a. Nawq-euq dawq-anr ghoe-awr, nawq-euq ghaq-anr ghoe-awr, ngaq-euq nuima lafkhoer gar anr le-awr nae, nawq-euq haqmae maeqboeq-anr nae dovle-euq dawq bipyeuf naeqlaf-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni huiq-ir manr-eu gharduq nawr sheuqghae naeqlaf Aqda Miqyaer-or, ngaq ha maqngaeq nya nya maqaer nya nya. Aerkhawf ngar aqkaq-euq yaerbof Jarlif jawrle-euq heu-aq, daefnyir marnyir maqngeur. Aqcawq ngaq-anr bae ngaeqdoer aer doer lar-euq khawfni, Aqda Miqyaer nawr muiqlaw hawr nga laer ngar jan ma. Miqyaer-or, Miqyaer-or, nawr-aq yawmuiq-eu Miqyaer mae. Ngar heugar yadav lar nae ngaeq-eu heu-aq, ngaeq-eu jeq tmr-eu jeq nuima lafkhoer bae dawv-anr taq-awr nae ngaeqlar-euq ma. Nawq-anr dawq-anr ghoe-awr nae ngaeq-euq ma, Aqda Miqyaer-or laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Ngar yaerbof yaerdawq ghoe-awr nae yawnymr nymr laer aerlar ma arlawq. Ngar maqgui nya nya de, aqkaq sanqbof jir maqgui nya nya. Jawr khawfni ngaq-anr tiqjeq laer maqov lar nya le. Ngar yawnyir-a ngae nae jeqdmr baw nae jawr nae jawrle-euq mir-aer, sanqbof jawr-eu laer khawf maqgaq haw mir-aer lawq. Ngamaf jawrgar sanqbof khawf maqya jawr haw-a de. Nar teumirnae oe nar ghawqmyanr maqghae mr dzaq-ir mir-aer, ngar tiqjeq laer maqsiq nya nya. Aqkaq sanqbof khawf maqgui nya nya. Aerkhawfni, heugar yaerdawq hawq nymr lawnmr-aq, saqlaq lof-aer jeq laer aer tov yagaq-euq ma. Ngar mr dzaqlar ngae nae Kalizaq-anr mr dzaqlar-euq mir-aer lawq. Nar, khoerngae-aq heu paw maqgeuf-a lawr, ngar mr dzaqlar nae jawr ngae-a lawr. Gar kaqdiq bae lawr, aqcav siq mur laer lawr. Teughaq jawrgar geuf-eu nae jawr-a, ngar mr dzaqler ngae-a lawr. Nar ngar mr dzaqler nar ngar ngar danq-ir nar, heu paw geuf-anr le ngar heu paw jawr-ir ma laer lawr. Aqkaqyaq-anr sheuqghae ngae keuv Aqkaqyaq-anr jawr-ir ma, Aqkaq-eu dawq ngaeq-eu muiqdzaeq mir-a aernae heu paw geuf-anr le ngar nar, aqma-eu armur laer jav mae-awr lawr. Aqma armur bae oe ngar ngar geuf ngae khof nae yaqbanq yaqlanr lanr lanr yaqseuq seuq-anr oe maqngar. Ngar bae Jarlif jawr-ir ma laer ngaq uiq maq teughaq nar cawq maqsiq khoerngae nae nar, aqnyir teughaq maqaer maqcawq-aer, aqjeq Jarlif jawr-ir aer maqsiq teu-a laer, aqjeq Miqyaer jawr aer maqsiq teu-a laer tov noeq law mir-anr ngaq jir lawr. Nar nymr siqnya lar ngae-aq maqngeur lawr ngaq duq. Ngaq-euq yawshaef heu-aq Miqyaer ngaq-anr gaq nga laer heulof noeqmawr lar-eu mir-a nar, maqsiq nya-awr nar jawr-ir ma laer cawq ngae-aer ngar maqya luvle-aq lawr. Ngar taef-aer jawr yaqbanq yaqlanr lanr laer lawr. Aerkhawfni, Miqyaer iqnan ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-awr ni bijawr naeqlef-eu-aq, daefnyir marnyir maqngeur-a laer ngar jan ma arlawq. Sanqbof maqsiq nya lawr hawr khawfni, haeq yawnymr nymr laer tiqdeuv yurlar ma arlawq. Ngar maqgui nya nya de, aerkhawfni nawmaf ghovshaw naeqlaf de. Ngar maqgui ngar-aq aernaeq taef-a arlawr. Lurkaf sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 17. Ngar maqgui nya nya arlawq. Aerkhawfni ngaq-anr daef-ir tafler nae ngar arcuiv aernaeq mawf mir arlawq. Ngar khoerngae, ngaqma ngaqda kanr jawr ngae aqkuir yawr nar-euq tiq ghaq le. Huiqshir lafshir shir nae nar-euq tiq ghaq le. Arlawq maqluv maqlav nyani. Nar-aq, heugar nardanq baelar ngae, aqcawq nar yamir laer aer-a lawr. Yamir mircan mirteuf nar nga aer-a lawq. Aerkhawfni ngar, ngaqbawr daef mir-aer lawr, khoerngae nar ngaqbawr daef mir-aer ngaqbawr nae lavtaq naeqlaf-a lawr. Aqyawfmaf aqkaq-eu jav ghaq ghoe ghoe-aer laer, caeqma ner cuivni bafner taq-awr nae laer baw naeqlaf le. Khoer navni miqja miqjiv lof-aer bafner taq-awr nae baw naeqlaf ngae, aqkuir-eu narlar-eu maqnoeq-a lawr. Nar-aq tiqhaeq jawr nar tsof-ir mae. Nar-aq aqkaq-eu jav ghaq nga laer aer-euq ngaqbawr nae uqtaq naeqlaf-awr, aerkhawf ngar nyir paqsaq maqanr maqghoe-ir-a lawr. Ngaqbawr daef mir-aer khoerngae keuvni-aq, ngaqbawr nae lavtaq naeqlaf-awr, nar ngar gar khoer oekaq nar, Kalizaq geuf nar, ngar tiqjeq maqghoe haw-aq lawr. Ngar nymr danqdanq-ir nae jawr, aqma aqda pyeuf-awr yawf-awr jir pyeuf-eu nae yaq cur jawr-awq ni, naef saqdaq-ar lawq mur ngar maqghoe-ir-a lawr. Kalizaq geuf-eu jawr ngae keuv-aq, Miqyaer ngaq-anr lavsav taqnaeq laf nya mae laer ngar jan ma lawr. Nar, heugar yaerdawq hawq nymr-anr oe-awr nae aqma mur ghae ngae khoerngae oe ngae arlawr. Saqlaq, aqda saqlaq lor nae heugar yawflar nae guiqlanq bi shar-iq nga. Ngaq aqkuir bae aqkuir nar nya-aer nae bi shar-iq nga nar, guiqlanq bi shar nar yawcaev yawcaev yawf-awr nae bi shar nar, ngar coqdzae arlawr. Nar coqdzae ngae khoerngae jawr, Aqda Miqyaer, Aqda Miqyaer byacaevni haiq lof-aer ngaq lof-aer maeqtsoeq dmr nae pyur deuvni dmr nae arlawr. Byacaevni yawf-awr nae-euq, Ngaq ghaq kuir bae laer sawr naeqlaf-a lawr nyiq kuir lof. Yawgawr nae nar taqler-eq ngar. Iqnan keuvni aerkhawf ni ngar sarkir kamq ma laer dur ghawq ni-a lawr. Heugar maqdov lof lar coer nya lawr, yawshaef kar lar yawqyaer maqghaq mir-a lawr. Iqnan hawr aerdov-ir siq de ngar. Ngamaf uqduq tanqnymr kamq khawf ni ngar hmq maqkamq dov-aq siq. Uqduq tanqnymr lawnmr-aq kamq naeq ler ma aerkhawf ngaq kuir-eu lavsav taqnaeq laf laer ngar maqkamq dov-aq siq-a lawr. Iqnan gar nawmaf-anr bae aernaeq ma de. Yawgawr nae taf nar tiqjawr-ir maqnar ngar aqkuir-eu-a lawr. Aqkuir-eu ngar khoerngae aqjox saq nga. Hawr nar khawf maqir nya. Ngaqma ngaqda kanr jawr ngae-a lawr. Irkanr nymr gor tsov taq mir-aer, yawgawr yaqjawr ngawqpaef ngawqpaef ir-euq ngar. Irshuir shuir ghawq ni maqir nya mir-aer nar nymr ngar mr dzaqle-awr nae Kalizaq geuflar-awr nae yajan lar-euq heu-aq daefnyir marnyir maqngeur nya laer, Miqyaer ngaq nae jawr lawr hawr nya laer, ngar khoerngae hawr noeqsiq nya lar-euq-a lawr. Miqyaer heu-aq maqjawr maqngeur nya laer jawr mir-a laer ngar noeqsiq nya lar ma-a lawr. Kuirshir lafshir deuq Sanqpaq Miqyaer jawrgar baf laf-awr nae, aqyawf-anr bae baf urlaf-awr nae bi taqler-euq mae laer aer mae-a lawr. Aerlof-aer ngar iqnan aqkuir kuirshir shir-eu Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ya taqler-euq ma laer nawmaf-anr yawqghaq nav-euq bisiq bigaq-eu ma-a lawr. Ngaq-euq sarkir kamq khawf pyeuf-eu ma-a lawr. Nar khoertav maqngeur-eu, ngaq-euq shaqzanq ha ghawqmya jeq jav maqaer jircoer-a. Ngaq-euq sarkir ha ghawqmya jeq jav-a lawr. Maqngaeq jircoer maqaer jircoer-a lawr. Aqjeq mirnae nar ngar gar mirnuq nov khof yajawr le ngae khof-a lawr. Ngaq siqsiq-anr yajawr le beu-a lawr aqduimaf-a lawr. Nar ngar ircuf saeq ngae shir paq-aer tiqpov nar pyeuf-ir-a lawr. Ngamaf cawq ngamaf aryuif deuq ngar jawr le nga aqhur-ir aer mae. Nawr aqjeq ghae nya nyir-or laer, nar ngar shir-euq daeflar gar dur ma aernaeq. Nar khoerngae pov jir shir paq-aer pyeuflar mae. Pyaq pyaq-aer ghae-a laer tiqjeq maqghae gar nae lawr. Sar shuq jawrgar nae nawr ghanr paw, aqlor naqliq tser tiq tmr laf byan nar lurluf lur kuq pyur dawvle dawvle pyaq le ngaq khoerngae pov-aer. Noeqcoeq armyav khawf yadm, uqyar yuf khawf arbui armyav khawf bafdav yadm-anr nar-aq, darcuf nar-eu, darcuf nar-eu yuf khawf nar jawr khawf nar laer gawrgawr-a le nar nar maqngeur le, maqjawr nya le darcuf nar. Nar mawq-awr jawrgar ir nar-aq, irshuir shuir-eu khoer tiq cuir-a ngaq laer aer mae-a lawr. Nar jav sar jaq-ir. Nar khoerngae pov nar-aq, teu kavma kav deuq maeqbawq yabawq lar-a lawr bala teu aqyawfmaf tiqkhof tiqpov. Nar ngar ngaq kanr bae hawq bidzaq-ir, kavma kav deuq maeqbawq bawq-ar ngae lawr. Nar khoerngae pov jawr nar ngar hawq maqbidzaq nya-aq. Kavma kav teu deuq-anr aqjeq mirnae nar ngar yawshir lof-aer ga-eu mir-aer lawr, maqluv nya-eu mir-aer, aqcawq-anr bae aryamq bif nae aqcawq nae bidzaq ma-a lawr. Ngaq kanr maqya bidzaq le-a lawr. Maqngeur lawr nmr, kavma kav deuq maeqbawq bawq-ar ngae-aq, ngar mrnaeq-awr nae ngar janrnaeq nae bidzaq ya lawr. Nar-aq, khoerngae mir, aqyawfmaf uqduq tanqnymr guiqlanq sar taflar ngae mir, ngar aernaeq-ir aqnyir tiq ghaq-anr bae, ngaq-euq kanr sheuq-eu nae saqlaq saqma deuq deuq sheuq-eu nae guiqlanq bi sharnaeq le sher laer, dovlaf saf pawnae ngaeq-anr naeq nga. Nar-aq, tsarghaq nar oe mae, oe nae sharnaeq le mae. Nar-aq, aqda lor tsaqboeq laer, aqda lor saqlaq lor arjoe laer lawr. Ghawqmya ghaq-ar ghawqmya ghaq aqyawfmaf saqlaq ngar maqnoeq taq jir nya nya. Guiqlanq sharnaeq laf nae, yawgawr nae beular-iq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar ngaq-euq daefzir heu ghawqmya pov ma-a lawr. Miqyaer bae sar nar-aq, bi taqler taef-a laer aerlof-aer, Miqyaer ngaq-anr bae sheuqghae naeqlaf nga laer ngar jan ma-a lawr. Miqyaer muiq-eu heu-aq, mirtsaq khoertav muiqdui dui-ar Miqyaer lof-aer muiq-eu maqjawr nga laer ngar jan ma-a lawr. Nar khoertaef-aer maqngeur. Ngamaf-euq uqduq tanqnymr heu-a lawr, uqshoe ngar aer ma lawr, aqda deuq guiqlanq maqshar lar laer. Guiqlanq bi shar caw mawf mya de. Ghaq baq baq-eu aernar baq mae de, ngamaf aqkaq. Geuf-eu heu aernar geuf-eu taef-aer geuf-awr armyanr pi taq-eu jawr mae de. Kalizaq geuf-eu-aq 10 khof 20 khof jeq-ir maeq-a lawr. Aqjox ghae nae maqjeq-ir-eu ngar, 17 khof nae mr dzaq le nar, ngaqli deuq 27 28 byanlar-euq beu. Kalizaq geuf-aq 20 khof kawvlar gar nae tiqjeq maqbaw maqlawr-a. Teumirnae yaerbof jawr-ir ma laer par kur nar khawfni, saqlaq ma maqgeuf laer lar le. Aqjox janr paq nga. Nar yaerbof jawr-ir-eu heu-aq saqlaq ma taef-aer geuf-eu jawr-eu maqnga lawr. Yawqha-euq daefzir, yawqha yawf-eu jir gharduq, yawqha muiqlar ni gharduq laer jawr-eu mae-a lawr. Aerkhawfni, ngamaf saqlaq maeq khawfni naqbawr anr ler gar maqdur nga. Guiqlanq khawf sharlar mawf nar sharlar, maqsharlar mawf nar maqsharlar. Shar-eu deuq nar nyiq ghaq smr ghaq taef-awr parya shar siq tiqpov pov nar, nar tiqpov nar ghaq baqlar khoer-a lawq ghaq. Aerkhawfni ngar Miqyaer shar ma. Miqyaer-or, ngaq-anr ghaq maqya bi baqlar, tsawrhaq maqlar nga laer-aq, Miqyaer nawr aqmyanluf jawr nae ngaq ha maf-anr bae povsav naeqlaf mae. Iqnan nawq-euq arnan nanmuiq nan jaq laer keuvlar-eu nar, muiq-eu doer-eu maqluv maqlav nyani jawr-eu khawfni Miqyaer nawr aryamq tsaq ngae tiqnan bi ghoflar-eu laer ngar Miqyaer sharluf ma-a lawq, aqyawfmaf gharduq. Aqyuif aqnyir deuq-or, ardzaeq ngaeq dzeur mir-a lawq. Maqngaeq nya khawfni ya ngaeq-eu mir-a. Jarlif maqgui nya-euq khawfni ngar heumyav taef-aer ghaq yur-awr nae arsaq saq ma laer aqyuif aqnyir deuq-anr dawqcawq puq ma lawq. Ma. Hello, gar mya arlawq. Haeq gar arlawq. Iqnan ngar jir maqlar dav haw arlawq, yawjuq juq laer nar, jeq tiqjeq maqpar ngaeqdov nya mya arlawq. Aerkhawf ni, haeq gar aqyuif aqnyir maernmr cawq yawqghaq navluf-anr dawqjeq yawzeu bo lafkhoer dawqcawq puq ma arlawq. Ardanqbae yawbae naqbav tiq haeq gar Miqyaer dawqkawq lafkhoer maqle anr-eu yawkaq heu lafkhoer haeq gar guiqlanq huiq mawf nya arlawq. Ngaq-euq daefzir lafkhoer arlawq, dzeurlaf ngae, uqsoe yawqghaq navluf aer-eu ngar sardor ni, Miqyaer-euq yawtsaq dawr jeq kanr maqtsanr anrlaf ni, yawqha-euq nuinoeq khar lov lof-aer, Kalizaq nmr, nyir ngae nae Kalizaq ma nga paeq-eu yawfjir lafkhoer nmr. Aerkhawf ni Kalizaq taef-aer myanr pi-awr nae yawdaef daef-awr nae yawqha nuinoeq khar lov lof daef le. Khar mr mawf jeq khar ghae mawf jeq. Aerkhawf ni, haeq lof daefluf ngae aryamq lafkhoer yawfjir lafkhoer ghawqghoer gaq jeq maqbyan guiqlanq jir maqkeuv nya maernmr daq. Guiqlanq jir maqkeuv nya. Kar nar, heulof-aer daefluf aryamq lafkhoer garma canbanq tar nar daefluf aryamq lafkhoer haeq gar Miqyaer-euq guiqlanq tiqhuiq-aer laer ya aer nga. Yawbae naqbav tiq haeq gar puyaq deuq hawr-eu yaerdawq kawqnymr nae hageuf naeqlaf-awr nae garma yawdawr kanr Miqyaer-euq garma kanr sanq-anr naeqlaf. Khoermirnae tiqjeq maqmr maqsar-euq siq khoer haeq gar aqda lorma saqsaqlaq ma deuq yawqghaq yawr navluf-anr ni guiqlanq huiq khof mawf mya laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Kar nar iqnan ngar gar yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq zurgeuf-eu laer ghae nga laer aernar, nya lawnmr maqnya nya maqbymr nya. Miqyaer gar jir ngaq ha nganyaf nga laer nar, haeq gar ngaq tsawrmyanr tae-aer ma arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nga nar yawqnaq lar ghoeq lanq guq ma arlawq, maqmuiq-eu jawr ma arlawq, haeq gar saqlaq ma niq niq maqnaeq jawr ma. Kar nar Miqyaer-euq dawqkawq jawr-eu maqmuiq-anr ma sanqbof nae jawr ghaq ngaq laer mr-aq maqmr haw-aq siq. Aerkhawf ni haeq gar lavtsaf uqpu-anr Kalizaq armur deuq nae tiqkawv lof-aer cawqcawq tafle ngae tiqjawr aqyawfmaf nae hageuf-awr nae, aqyawfmaf nae mrjawr jawrluf jeq pyeuf ma. Haeq gar jawr-awr nae tiqkawv lof-aer jir par mrjawr jawrluf jeq pyeuf ma. Aqyawfmaf nae hageuf naeqlaf-awr nae bimr nae tiqjawr bimr byaev-awr nya-eu mirnae yawf nya maqngeur. Smrkhof yawf keuv-awr ni Miqyaer-euq saq gaq mirnae bi yawf keuv naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer gar Kalizaq armur deuq-anr toeqciv naeq-aer nae lawr. Khoermirnae haeq gar Kalizaq armur deuq-anr ni guiqlanq huiq khof mawf nya arlawq. Kar nar iqnan haeq gar yaerbof yaerdawq lafkhoer maqanr ler ya lafkhoer Miqyaer-anr anaeq ma arlawq. Baoq huiqdui dui-awr ghawqshaq gaqnya Aqda Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiq mya Aqda Sanqpaq Miqyaer-or. Iqnan haeq gar ngaq ha maernmr deuq tiq ghaq tiqgar jawr law hawrkhawf ni nawr ghawqshaq gaq baqda mirnae, haeq gar yaerdawq kawqnymr-eu nymr-euq lafkhoer, ardanqbae nan ardanqbae khof lafkhoer nae, ngaq ha maq ABS-anr jawr aryamq lafkhoer pi nuiq nae pi saq-anr keuvni, Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf-awr haeq gar Miqyaer nawq-euq dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq zurgeuf-eu aqkawq aryamq-anr keuvni, nawr iqnan jawrduq jawryar heu tser yawf nya ni keuvni Miqyaer nawr haw tiq ghaq pir bosav naeqlaf baqda mirnae guiqlanq huiq mya Aqda Sanqpaq Miqyaer-or. Lawrdurni iqnan haeq gar nawq-euq dawq lafkhoer ghoe-awr nae ghaq ya yurgeuf laer ghae ngae tiqjawr Aqda Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha-euq lafkhoer maqbymr maqbyaev-eu jeq maqsiq nya-eu jeq ghawqmya jirdzaq-anr jav mya. Aerkhawf ni ngaeqlaeq tmr laeq jeq jav nar-awq nawr iqbax pyaeqnaeq-awr nae yangaeq ya tmr dov yawqjeq navluf khoertav Miqyaer nawq nuima tsaq-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Miqyaer nawr ghovshaw naeqlaf-awr Miqyaer nawr ghawqshaq gaq naeqlaf. Dawqtawvluf aryamq deuq nawq nawq lafkhoer aqkhof naeqlaf ngae tiqjawr Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma. Haeq gar arlawq, aqdui ha ghaq yawnymr laer tiqdeuv garkawv, yawqghaq yawqnavluf, haeq gar sarkir kaq-anr ngar jir sarkir kaq lar-eu ma. Aqjeq nga laer aer-euq nar, saqyanq jeq garkawv nae yawqghaq navluf sarkir kaq nya arlawq. Aqkar nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer nga nar tiq hmq nga laer aer-euq nar, ardov aqyawf aer ngar sardurni aqjox nga laer nar, Miqyaer dawqkawq gar jir tov aertaq nga. Aqjeq aertaq nga laer aernar, Miqyaer teu lawr maqsiq maqnya maqbymr law hawr nga laer-aq, maqsiq maqnya maqbymr law hawr nga laer-aq, aqyawf-anr, aqyawf-euq gharduq khar siq-ar nya lof-aer mrnaeq-euq tsawrhaq-anr Miqyaer ghawqshaq yawr gaq nga. Sanqpaq Daqbir-euq daefzir lafkhoer-awq aertaq-euq maeqdov aqyuif nyir Kali-deuq, Jarlif-euq lafkhoer hawlef ngae aqjox ghawqshaq gaq-eu nga laer aernar, aqyawf-anr jaceuq-eu jeq maqjav nae gar oekeuv taq yawqha garkawv gardzaq saqyanq jeq maqya tanqpuq laer tiq ghaq maqjawr nga dur, yawqha nav jawr nga. Aerkhawf ni, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof gharduq yawfjir lafkhoer guiqlanq huiq khof gharduq yawqha nav laejae nae oe taq nga. Kar nar heulof mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer tiqjeq sar tiqjeq guiqlanq bif ma laer aertaq-euq nga. Tiqjeq sar tiqjeq guiqlanq bif ma laer aertaq nga. Aqkar nar muir-eu tsawrhaq-anr khawf ni gaqlarni janrnaeq-awr nae maqghoer maqgaq nya-eu tsawrhaq-anr ni gaqlar ma laer Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq-euq mae arlawq. Aqdui ha maqpar toeq mae ma lawq. Haeq gar aqkar nar khoertaef maqghaq ni iqnan aqdui ha-euq daefzir-euq lafkhoer aer ma, Miqyaer-euq baeqnan cantae-eu lafkhoer nae aer de heu-aq, ngaq-euq daefzir lafkhoer-awq ni maqsiq maqbymr maqnya law nga laer-aq, Miqyaer-anr gaq khar siq-ar nya-eu lof-aer tov-aer cantae ngae tiqjawr, oejeq nya, Miqyaer tiqjeq-aer guiqlanq bifluf gar yamawr lar-eu lawr. Miqyaer ghawqshaq gaq naeqlaf gar mawrlar. Khoermirnae haeq gar iqnan ngar saqyanq jeq lar-euq garkawv oeq jeq mawrlar la. Kar nar iqnan aqjox ya saqya yanq law hawr khawf ni aqdui ha ghaq bif mawf-eu nga laer nar, aqdui ha tiq ghaq tir ghaq ghaq yurgeuf nga nar, Miqyaer-euq gar lafkhoer cantae kar-eu laer ghaq yurgeuf mawf mya lawq. Aerkhawf ni saqyanq jeq garkawv heu nga laer aer-euq nar, saqyanq jeq lar-euq garkawv, uqdzan nga nar saqyanq jeq garkawv mae. Haeq gar Jarlif ardeuv nyiq deuv lafkhoer nae aqdui ha ja sawr geuf ma arlawq. Ngar haeq gar heu nyiq hmq lafkhoer yawqha navluf saqyanq jeq garkawv taef-aer ghaq yurgeuf mirnae, ngar jir ghaq ya lar nya arlawq. Ngaq lafkhoer jir saqyanq jeq jav yaq haw-eu mirnae. Khoermirnae haeq gar iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer ghoe-eu maqngeur nar, shaqzanq jeq maqbaeq ler nya nga. Aqda lor ghawqni aer mae dur. Aqdui haq guirdeuv yadeuv-eu jeq ghawqmya dzerdzaq-anr guirdeuv yadeuv-eu jeq, guirdeuv yadeuv-eu jeq shaqzanq jeq lar-eu ghawqmya dzerdzaq-anr jav nga. Aqdui haq mirtsaq khoertav daef daefle-euq nar, kharbaev yawkan pi-awr uqsoe-eu jeq mirshawq jir saqlaq tiq ghaq nav ngaeq mae. Kharbaev yawkan pi-awr ghawqdoer doer tsawrhaq ngar jawrgar lar-awq, ngar ghaq naqbi naq ma laer aer-eu teu. Khar nar Yeqsur Kali ngaq-euq lafkhoer nuisar yawhaq sanqbof yawhuiq kof laf yawnyir smq tser smr mae lawq. Ngaq-euq lafkhoer nuisar of jeq aqnyir mirtsaq khoertav khaeq khav jeq aqdanq taef. Tsawrhaqzaq yawdaef daefle-euq nar yawqghaq yawqnavluf nyir nae, yawnyir nae ngoer ngoer daefdov le ngar sar durni mirtsaq-euq shaqzanq teu jav nga. Aqyuif nyir daq maernmr daq yawqghaq navluf tirghaq mae irdzeur nyani shaqzanq teu yatanq puq-eu nga. Aqkar nar aqjeq nga nar shaqzanq jeq teu hmq-anr Yeqsur Kali nga nar buq-ir nyani bae-ir nyani aqyawf daef maeqnaeq le-euq jeq pyeuf nga. Khar nar khoermirnae Yeqsur Kali-anr ghoe nar buq-ir-eu nga. Aqjox ghoe-awr nae aqjox ya buq-ir nga nar aqyawf-anr ya ghoe nga. Aqkar nar haeqgar aqjox boftaq nga nar shaqzanq teu hmq-anr buq-ir nyani aqjox-aer ghaqler nyani gharduq Miqyaer-anr ya jaceuq-awr Miqyaer-euq guiqlanq ya shar-eu nuijan-anr nae Miqyaer-euq yawtsaq dawr jeq-anr cantae nae yawdaef daef nga laer mawrlar nga lawr. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khoermirnae iqnan haeqgar iqnan shaqzanq jeq lar-euq garkawv heu, garkawv hawlar ma arlawq. Yawbae naqbav tiq aqjeq tiq hmq mawrlar nga laer aer-euq nar, aqdui ha aqdaq haw-eu irbaq-euq daefzir lafkhoer hawlef ngae, haeqgar ngaq nae haw-eu jeq hawmawr taq-euq haeqgar, aqdui ha heu aqdaq hawr-eu irbaq-euq shaqzanq jeq lar-eu heu aqdui ha-euq yawfjir-euq lafkhoer maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, iqnan garkawv gardzaq jav-eu heu aqdui ha heu, aqdaq hawr irbaq, aqdaq hawr irbaq-anr aqdaq lof aqjeq taflar laer aer mae dur. Aqdaq hawr irbaq aqkar nar yawqha mr-eu shaqzanq lar teu yawqha mr-eu shaqzanq laer ghawq jav nga. Aqkar nar, aqdaq hawr irbaq lafkhoer nae aqyawf-euq nuima lafkhoer aqyawf nuima huiqmawf mawrmawf nuima-anr hmq dovlar-eu baqda mirnae, khoergar nae jeuqle ovle-euq baqda mirnae, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer jir shiqshaq jir lafkhoer nae nuikhanr huiq-anr hmq jir anr nga. Haeq khoerdovlar nya nga. Aqkar nar Gaqlaqtiv-eu sanqbof lafkhoer aertaq-euq heulof-aer jawrni nuikhanr-anr hmq yadiq saef-eu mae, shiqshaq-anr yadiq saef, aqkar nar mirtsaq-anr yadeuv saef laer aer mae dur. Aqdui ha aqkar nar saqdaq-anr khawfni aqdui ha yadeuv saef laer, aqgar heu, heudeuq-anr mirtsaq-anr gaq-eu shiqshaq-anr gaq-eu gaq nar aqdui ha Miqyaer-euq jeq, mirtsaq-anr gaq nar shiqshaq-anr gaq nar, gaq-eu tsawrhaq, tiq Yorhaq sanqbof lafkhoer jir aertaq-euq Miqyaer-anr maqgaq nya laer aertaq-euq mae dur. Khoermirnae aqdui ha haeqgar heu jir aqdui ha nuikhanr maqbi javni yamr mirtsaq khoertav yawdaef yamr dzaq yawkhawf dawr nga laer nuikhanr maqjav ni haeqgar heu yadeuv saef nga arlawq. Aermawf-eu jeq nga nar shaqzanq lar-euq oeq jeq lafkhoer haeqgar ngaq nae boftaq-euq aqgar ir nga lawq arlawq lof-aer yashawr geuf ma arlawq. Haeqgar shaqzanq lar-euq oeq jeq mawrlar arlawq. Yawjuq juq mir-aq gar caev bi-eu jir maqsiq nga lawq. Maqpaw anr nga. Haeqgar arlawq, maqpar anr nga lawq, myacanr bof bof kuiq bof so taq byaer maqbar siq-a nuinoeq lafkhoer nae tov ja ma lawq. Haeqgar ardanqbae sanqbof lafkhoer lawr, ardanqbae sanqbof lafkhoer haw nae aqdaq hawr irbaf-anr naqba tiq tiq hmq shaqzanq lar-euq nga laer aer-eu nar, aqdaq hawr irbaf-anr aqjox-aer nga laer aer-eu nar, Miqyaer nae taqdzaq laer aer-eu arsiq lafkhoer aqyawfnyaf lafkhoer huiqmawf mawrmawf-awr nae saqdaq murjur jur-awr nae aqyawfnyaf dzaq-euq baqda mirnae nuima hmq anrlar-awr nae aqyawfnyaf dzaq-awr nae aqkar nar Miqyaer nae yaqhaer yaq-euq jeq-aer keuvlar bae mirtsaq khoertav nawnyaf maqshir-eu khoerkeuv yamr yashar nae yadzaq mae laer, naqba tiq tiq hmq nga laer nar shaqzanq jeq haeqgar nae lar-euq laer yamawr lar. Naqba nyiq tiq hmq nga laer nar sanqpaq Daqbir-euq daefzir lafkhoer hawlef ngae yawqha mr-eu baqda mirnae yawqha nuikhanr hmq mr baqda mirnae, aqkar nar nuikhanr hmq laer aer ngae tiqjawr nga nar sanqpaq Daqbir-euq daefzir lafkhoer hawlef ngae aqjox mawrlar nga laer nar, sanqpaq Daqbir teu sanqpaq Sawrluv aqyawf aqjeq nga Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq Aqmaqlaeq tsawrjeuq-anr guirdeuv deuv ngae tiqjeq taq-aer khoflaf-aer ngae tiqjawr aqyawf guirdeuv deuv-ir ngae tiqjawr Miqyaer dawq maqhaer khoflaf ni aqyawf-euq lafkhoer, aqyawf-euq lafkhoer nuima maqsar-euq jeq keuvle ngae, sanqpaq Daqbir aqyawf-euq baejer bijawr nae nuima sarlarni bi cawba lar-euq maqdur. Aqkar nar khoerngae aryamq lafkhoer sanqpaq Daqbir nga laer aer-eu nar, muiqdzaq lar gar, muiqdav dzaqdav lar gar haw-awr, bym byaev lar gar haw-awr sanqpaq Sawrluv aqjeq nga laer aer-eu nar nuikhanr maqshir jeq pyeuf-aer nae aqyawf-anr muir-eu jeq, aqyawf-anr saef-eu laer tae-euq mae. Aerkhawf ni heugar nae par buq-ir-euq mae. Aermawf-eu jeq nga laer aer-eu nar sanqpaq Daqbir teu heungae aryamq lafkhoer Miqyaer aqyawf nae jawr-aq. Aerkhawf ni tov mrjir sanqpaq Sawrluv teu shirjir-awr nae Miqyaer nae aqyawf-anr tser-awr nae sanqpaq ya keuvler aryamq lafkhoer aqyawf mrlaeq-euq aqyawf daefzir lafkhoer tiqpov mrlaeq-euq jeq jav. Aqyawf daefzir lafkhoer tiqpov aqjox mrlaeq nga laer aer-eu nar, Urlirya-euq miqzaq Baqdaqseqbar laer aer mae lawq. Haeqgar heu-euq heughaq-euq aqcawq-euq miqzaq-anr banq muf-euq. Kar nar haeq heu nga aer nar aqyawf-euq lafkhoer maqngeur jeq mrdov laf-euq, maqngeur jeq mrdov laf-euq, aqyawf-euq shiqshaq nuikhanr nae mrdov laf-euq. Khar nar heu ngae aryamq lafkhoer aqyawf-euq daefzir lafkhoer heulof ghae-eu aqcawq miqyaq-anr banq mawf-eu nuima khoer urlar nae, aqyawf daefzir lafkhoer aqjox ghae keuvle-euq nga laer nar, aqyawf nae mr-euq baqda mirnae keuvle-euq iqbax laer aer ma. Aqyawf nae mr-euq baqda mirnae keuvle iqbax, aqyawf lafkhoer aqjox ghae keuvle nga nar, tiqjeq sar tiqjeq, zaqshir-eu jeq maqaer, maqngeur-eu jeq maqaer, noeqshaq khanqlanr jeq maqaer, mae. Aerkhawf ni aqjeq nga nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan naftav-anr aqyawf aqcawq-awr Miqyaer nae khaerghae-awr nae, aqyawf iqbax khoer bi toeq maeq-anr ngae tiqjawr aqjeq nga laer aer-eu nar, aqyawf iqbax khoer noeqpov-awr nae Miqyaer-anr tanqsar-euq mae laer aqyawf khawf ni, iqbax pyaeqnaeq laf laer, iqbax pyaeqnaeq laf ni gharduq nawr-awq ni cawba-anr guiqlanq sharnaeq laf laer ngae tiqjawr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-awr nae le-eu mae paw aqyawf daefzir lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr aermawf-eu jeq nga laer aer-eu nar, haigar naqba nyiq tiq hmq nga laer aer nar, shaqzanq jeq lar-eu heu yawqha nae mr-euq shaqzanq jeq lar-eu jeq khawf ni pyeuf-a. Khar nar, aqdui ha Kalizaq geuflaw hawr nga laer aqdui ha-euq daefzir lafkhoer-eu mrlaeq lar nya. Yawjeq majeq ja nae, Kalizaq tiq ghaq teu, Kalizaq tiq ghaq teu geufmyanr laf ma laer aer law hawr khawf ni yawqjir-euq lafkhoer shiqshaq jir nae guirdeuv ardeuv ngae, shiqshaq jir nae guirdeuv ardeuv ngae dzerdzaq-anr maqaer, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer mrlaeq lar nya-eu ngaeqlaeq tmrlaeq lar nya-eu jeq jir jav nya. Tmrlaeq lar nya-eu jeq jir jav nya laer aer ngae tiqjawr, haigar, Kalizaq tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer aer ma. Kalizaq-eu tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer, Miqyaer teu, Yawsanr Miqyaer teu, Sanqpaq Yeqsur Kali teu iqbax yaq gharduq kamq shir le ngae aqyawf gar mrluiv jir-euq nar, ghofdav ler-euq nar, Yawsanr Miqyaer bi oe ma laer aernaeq taq nga. Yawsanr Miqyaer bi oe ma laer ngae tiqjawr khar nar nawmaf-anr bi cawba gharduq, aqkar nar Miqyaer-euq lafkhoer jawr-euq nar, Miqyaer guiqlanq shar-awr Miqyaer yawtsaq dawrjeq daef daef-euq nar, Miqyaer teu tiq ghaq maqghoe tiq ghaq nar, khar nar maqngeur nar-awq ni yawtsaq yawdawr jeq nae aqdui ha-anr toeqmaeq lar nya nga. Khar nar iqbax lafkhoer gar maqbyawq par pyeuf-ir nga. Khar nar iqbax-eu garkawv maqaer, iqbax-eu garkawv maqaer, yawtsaq yawdawr jeq garkawv maqaer, Jarlif-euq lafkhoer aqyawf gar boftaq-euq nawmaf-anr toeqmaeq lar ma laer, nawmaf-anr cawba ma laer, Yawsanr Miqyaer bi cawba ma laer aertaq. Khoermirnae aqdui ha Kalizaq khawf ni uqshoe sanqpaq Daqbir lof-aer lawr, naqba nyiq yawqha-euq nuikhanr nae mrlaeq lar nya jav law hawr khawf ni Miqyaer-euq lafkhoer jawr nar, Miqyaer yawtsaq dawrjeq jawr nar, Miqyaer-anr Jarlif gawr, Miqyaer yawtsaq dawrjeq daef-eu nar, Miqyaer teu aqdui ha-anr toeqmaeq lar nya-eu, toeqmaeq lar nya. Khar nar, smrmuiq tiq hmq nga laer nar, aqjeq nga laer nar, saqdaq nga laer nar, aqsur-aq, saqdaq lar-eu teu lawr, hoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer yawhaq sanqbof lafkhoer aertaq mae nae, haeqgar heudeuq-anr ghawqmya jirdzaq-anr guirdeuv ardeuv nga aqdui ha. Khoertaef maqghaq ni Miqyaer khawf ni aqdui ha-anr ngar dzeurlaf ngae Miqyaer-aq teu aqjox jir nae lawqhaw-eu lawqhaw jeq maqjav-eu paq laer dur-eq le Miqyaer teu. Aqjox Miqyaer teu jir aqdui ha-anr aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf lawqhaw ma laer diqdiq-aer yui ma, yui ma laer aertaq-euq gar mawrlar nga lawr Miqyaer teu lawr. Haeqgar khoerjeq sanqbof lafkhoer hawngae, dawqdaq sanqbof yawhuiq smr yawnyir 12 lafkhoer nae aqjeq mirnae aernar, gaq-euq aqli-anr aqda lawqhaw lof-aer aqyawf gaq-eu ghaq-anr Sanqpaq Miqyaer lawqhaw ma laer, Sanqpaq Miqyaer lawqhaw-eu mae laer boftaq-euq mae. Khoermirnae iqnan aqdui ha-euq oeq jeq-anr aqdui ha gui yadeuv nga. Naqbav tiq, yawjeq majeq nae Aqdaq nae mrdov laf-euq shiqshaq jir-eu nuikhanr khoer hmq lafkhoer nae mrdov laf-euq, mrdov laf khoer hmq-awq ni aqdui ha, yawjeq majeq nae, darcoeni aer-euq nar, yawqha-euq nuikhanr nae mrdov laf-euq haeqgar yawqha nuikhanr lafkhoer nae mrdov laf-euq yawqjir lafkhoer maqtsaq maqdzoer ler ni ghawqlar ghae lar-eu teu jir lawr. Ghawqlar ghae lar-eu teu jir shiqshaq jir-eu Kalizaq armur lafkhoer maqtsaq maqdzoer ler ni teu, ghawqlar pyavlar-eu teu jir shiqshaq jir laf ghawq-ir ghae-ir-eu maqtsaq maqdzoer ler-eu haeqgar Aqdaq nae oedov-euq gar khoer hmq, khoer hmq nga. Haeqgar nar heugar-eu heu lafkhoer aqdui ha yadeuv saef-a laer, yadiq saef-a laer aer mae dur. Khoermirnae Miqyaer-euq lafkhoer aqdui ha guiqlanq shar jawr-eu nar, ardzaeq dzeur gar keuv Miqyaer lafkhoer yawf-euq nar, ardzaeq dzeur gar keuv Miqyaer maqbi keuv nga. Yawqjir lafkhoer-awq muiq-a, Kalizaq lafkhoer-awq muiq mae. Aerkhawf ni uqsoer aer-eu ngar sar durni Kalizaq nga laer-aq, iqbax maqmr laeq lar nya-eu laer maqbaw-a. Tiqpov nav garkawv gardzaq jar-awr iqdiq caedov lar-eu jeq-awq jav mae. Garkawv jar iqdiq aerkhawf ni aqjeq nga Yawsanr Miqyaer lafkhoer jawr-eu nar, Yawsanr Miqyaer Yeqsur Kali teu ghofdav ler jir nar nawmaf-anr bi cawba gharduq, Yeqsur Kali Yawsanr Miqyaer bi oe ma laer aertaq nga durni aqdui ha-euq daefzir yawqha nav-euq daefzir lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawr-a de. Khoermirnae nawq ngaq daefzir-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq panmaeq ler-awr, yawtsaq yawdawr jeq toeqmaeq lar ardzaeq dzeur gar keuv Miqyaer maqbi keuv nga laer mawrlar-awq lawr. Khoermirnae iqnan haeqgar, iqnan haeqgar oekeuv taq-euq deuq shaqyanq jeq garkawv-anr aerlef ngae, haeqgar tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer ghaq yawdui ya lar nya arlawq. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer, tiqpov tiqnav Aqbyaqhaq-euq daefzir lafkhoer dzawgeuf ma. Aqbyaqhaq-euq daefzir lafkhoer nga nar aqjox mawrlar nga laer aer-eu nar, aqyawf nga nar zaq tiq ghaq yamawf-eu mae. Arkhof khawvlar-euq gar zaq tiq ghaq Miqyaer-anr sar ngae tiqjawr Miqyaer bifnaeq-euq mae. Ircaf laer kur mae arlawq. Aqkar nar aqyawfnyaf-euq lafkhoer maqjan coer-eu jeq-anr mae. Tsawrmawq mawflar-euq baqda mirnae zaq khawf ni maqjawr le nya artiv-anr pyeuf-ir taq-euq mae laer aer mae. Aqyawfnyaf gaqdui dui-eu mae tiq ghaq taef jawrle-euq mirnae tsawrhaq nae nar, aerkhawf ni parbi-euq laftav-anr arcuiv arnan aryamq par byanlar nar, lawqhaw jeq-anr Miqyaer nae aqyawf zaq-aer ghaq ngaq lawrnaeq laf laer par sar-euq mae. Khar nar Aqbyaqhaq dawq, Aqbyaqhaq dawq dov-eu mae laf, Miqyaer-anr jan-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu mae. Khoermirnae Miqyaer-anr jan aqjox jan nga laer aer-euq nar, aqyawf Miqyaer nae lawrnaeq laf-aer ngae tiqjawr dawq of maqdov ni lawrnaeq ler-euq mae. Lawrnaeq ler ngae tiqjawr zaq khoerghaq-anr Miqyaer maqbi lawrni, yawr tiq mawr laeqhmq naeq-euq mae. Aermawf-eu jeq nga laer aer-eu nar, tsawrhaqzaq-euq daefzir lafkhoer Kalizaq armur daefzir lafkhoer maqaer, aer-eu jeq yawqjir-eu lafkhoer maqaer, maqnoeq dov nyani maqghov shaw nyani yawjeq maqjav nae, yawqha-euq garkawv gardzaq laer ma, yawqha nyiq dzer yaf lafkhoer garkawv gardzaq maqghov shaw nyani ghawqmya jeq dzaq-anr Aqbyaqhaq-euq daefzir lof lawr, lawqhaw-eu uqsoer aer ngar sar durni, lawqhaw jeq dzaq-anr ghawqmya jeq dzaq-anr keuvle nya. Aerkhawf ni Aqbyaqhaq nga laer aernar, maqghov shaw nya law hawr khawf ni aqyawf jan-eu mae Miqyaer-anr. Jan ngae tiqjawr jawr nga lar arsaq saqler ngae Aqbyaqhaq-anr Miqyaer guiqlanq aqjox bif-eu nga laer aernar, Miqyaer teu guiqlanq maqaer jircoer ni mqtav caeq-eu aqgeu lof-aer aqyawf tsawrjeuq de, Irsaqleqlav tsawrjeuq myaqlar baerlar-awr, iqmalavsar jav kar siq lawr dae lof-aer aqyawf guiqlanq keuv-awr Miqyaer guiqlanq ghawqmya jir jan-anr aqyawf ya mae. Kar nar iqnan yawjeq maqjav nae aqdui haq yawfjir Kalizaq lafmur, Kalizaq yawfjir garkawv daeq ja ma arlawq. Yawfjir garkawv jir heulof ghae saqyanq jeq jav nya nya maernmr daq. Aqjox ghae saqyanq jeq jav nya nar, jav nya nya laer aer-euq nar, aqdui haq Kalizaq armur laf yawqha nyiq dzer yaq yawkaq lafkhoer-awq ni maqov shaw nya ni, yawqha nyiq ghaq garkawv gardzaq jav-awr nae, garkawv gardzaq jav-awr nae, yasmr ir paq-aer, har ngeur jeq lawr har ngeur jeq jan laer maqov shaw nya ni haiq lof ghae-eu jeq jir keuvle nya nya. Aerkhawf ni Aqbyaqhaq lof-aer miqdzaer gharduq yawf-ir-awr nae, Miqyaer yawtsaq dawr nae maqov shaw nya ni khawf ni Miqyaer yawtsaq dawr jeq jawr nae jan nar, arsaq saqler ngae-aq Miqyaer guiqlanq yamawr nga laer mawrlar nga. Maqaer jircoer ni Miqyaer yawtsaq dawr jeq-anr, nar, Miqyaer nae tser mr-euq jeq nga laer nar yawcawv jeq maqngeur nga. Naef saqdaq jawrgar nae lar-euq jeq taef yawcawv jeq pyeuf nga. Arsaq saqler ngae maqov shaw nya ni Miqyaer-euq guiqlanq maqaer jircoer-eu jeq-anr yamawr nga laer mawrlar nga lawr. Aqdui haq-euq daefzir-euq lafkhoer, khoermirnae, iqnan haeqgar oetaq-euq saqyanq tiqpav tiqnav deuq-aq, Kalizaq armur cawqcawq deuq maqaer, garkawv gardzaq jav mya, garkawv gardzaq jav mya. Aqkar yawfjir-eu lafkhoer khawf ni garkawv gardzaq jav taef-a. Tiqpav tiqnav deuq-aq mrdzaq khawf dawr-eu saqyanq khawf ni jav-eu taef-a. Aerkhawf ni aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq gharduq nae aernar, argar keuv aer keuv taq nar uqshoe mirshawq ardov aqjeq maernmr tiq ghaq-awq aer mya. Miqyaer gharduq nar nar miqyaq dmrma aqjeq-aq yawqha nymr zaq dawqtawvluf byaerdzae aqgeu-aq maqkaq, heuzir-euq lafkhoer ghawqmya bymr yataf kar kar ir-eu lafkhoer khawf ni mqmaq maqbyav ir daef-eu jeq ya mae laer aertaq-euq maqnga laq. Khoermirnae nawmaf khawf ni aqjeq nga laer nar saqyanq jeq jav-eu javlawr hawr nga laer Miqyaer-euq gharduq-anr nae nawmaf byaerdzae nae oetaq nga yawf ngaef maqpyeuf-a. Miqyaer gharduq nae yawf ngaef maqpyeuf laf taf-anr aqjeq nga laer aer-eu nar, Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq shar tiqjeq mawr nae maqghoer maqgaq nya-eu tsawrhaq khawf ni ghoer nya gaq nya-eu guiqlanq bif ma laer Miqyaer aertaq de. Aqyawf gharduq can taef tsawrhaq. Khoermirnae nya-eu bymr byaev gar Miqyaer haw-eu maqngeur nga maernmr daq. Nya-eu bymr aqkar nar harsiq-ar nya lof-aer aqyawf-euq lafkhoer jaceuq-awr aqyawf lafkhoer lawrnaeq nar, aqjeq nga nar aqdui haq-euq daefzir lafkhoer loq-eu saqyanq har ngeur dzer dzaq-anr nae Miqyaer cawba naeqlaf-eu nga laer mawrlar-eu nga lawr. Jarlif lafkhoer hawle ngae. Khoermirnae, haeqgar iqnan haeqgar tafler nae aqdui haq saqyanq heu hmq-anr bimr lanr-eu gharduq, dawqma dawq oer tiqbymr aqdui haq daeq ja kar-eu. Saqyanq heu hmq-anr yawjeq maqjav nae aqdui haq-euq daefzir lafkhoer aer ma. Aqdui haq-euq daefzir lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq lawr, tsawrhaq tiq ghaq nymr nyiq tiv jav nga jer. Nymr nyiq tiv jav-awr, jeq nymr nyiq tiv tiqtiv laftav tiv nga nar tser, nawmaf nga nar, ngamaf nga nar, manq paw nar tser kanr lafov paw, jeq tser kanr laer aer nga nyiq tiv lafkhoer laftav ngaq kanr lafov ngaq kanr tser hawr jav nga jer laftav ngaq hawr lafov ngaq hawr. Nar tiqnan tiqyaq keuvlar ngae, aqdui haq-euq aqyawf-eu tsawrhaq khoerghaq nga laer aer-eu nar, larghov kov le ngaq jer aqyawf nymr lafkhoer. Larghov kov le ngae tiqjawr nga laer aer-eu nar, larghov pan nae, larghov kov nae le nar larghov pan-ir ngae tiqjawr nga laer aer-eu nar, aqjox ghae-eu aqsurghaq nga laer dur-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nga jer. Yeqsur Kali mirnae aqyawf-anr khoerbav laftav tavsaq tiv-anr tiq hawr bif-anr nae bijawr nga. Kar nar dzer-eu tiqnan keuvle ngae larghov par kov le nga. Larghov par kov le ngae tiqjawr saqdaq kov le nga. Saqdaq kov le mirnae saqdaq mirnae maqbi urlar mawfni gharduq taedzae-eu nga. Kar nar tae khoerngae pov-aq taedzae nya nga laer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aernaeq ler nga heugar jar, nawr hawr tiq hawr bifnaeq-euq nawr ngar jir maqcawba le laer aqyawf gar saqdaq nae guirdeuv deuv lawr taedzae nga. Nyiq pov tiqpov par kov le-eu khawfni saqdaq-anr ghaq nae guirdeuv deuv nga yawf. Kar nar Yeqsur Kali-anr nga nar, Yeqsur Kali nga nar aqjeq-aer khofnaeq nga nar, nawr ngar hawr tiq hawr bifnaeq taq taef beu nar nawq-anr gar maqmr nya beu, nawr paf-aer beu, nawq nymr beu laer aqyawf mr-eu aqkawq maqjav nga siq lawr. Kar nar dzer-eu tiqnan nga nar ngaq hawr bifnaeq ma aernaeq nga. Kar nar ngaq hawr par bifnaeq ma laer khawfni saqdaq tiqnan par kov le ngae aqyawf guirdeuv deuv nga. Kar nar Yeqsur Kali-anr ngae keuv-awq maqcawba le-aq. Smq pov tiqpov nga laer aer-eu nar, Yeqsur Kali aqjeq aer-a, khoerghaq aqjeq aernaeq ler nga nar, nawr aqjeq mirnae ngaq-anr maqcawba le le laer aernaeq nga. Nawr ngar ngaq hawr bif taef-a siq. Ngaq-euq gharduq nga laer aer-eu nar, mrpaf khoer mr-eu aryamq maqjav nya siq. Mr-eu aryamq maqjav nya siq, nawq nymr pyeuf-a siq, nawq-euq jawrduq pyeuf-a siq laer aernaeq nga. Kar nar arsaq saq-eu ler ngae tiqjawr aqyawf ovshaw ler-awr nae noeqpov ler-awr nae Miqyaer-anr dawqtawv nae mawqtawf dur dawqtawvluf bif ngae tiqjawr saqdaq-aer ghaq larghov kov le ngae tiqjawr Yeqsur Kali oeka ngae, Yeqsur Kali oeka ngae tiqjawr saqdaq-aer ghaq caev bif-eu mae. Aermawf-eu jeq aqdui ha-euq daefzir lafkhoer lawr, saqyanq jeq yawfjir-eu lafkhoer tiqpov nar aqdui ha-euq ghaq nae baoq nae teuv nya nya teuv nya nya. Aqdui ha-euq ghaq nae baoq nae teuv nya nya teuv nya nya guirdeuv deuv, saqdaq-anr deuv deuv nya, tiqpov deuv nyiq pov deuv khawfni aqdui ha-euq, kar nar Yeqsur Kali-anr maqghoe-awr guiqlanq uqshoe gar Jarlif lafkhoer aertaq ngar sar durni, guiqlanq maqsar Yeqsur Kali-anr maqanaeq nar, aqdui ha-euq yawfjir lafkhoer gar yawqha-euq baq yawqha yasiq tsawrganr yawqha ghaq nae teuv bae nya ma laer taqnoeq naef saqdaq ganr duidui-eu. Khoermirnae aqdui ha heu Yeqsur Kali-anr zaghoe-awr Yeqsur Kali-euq baq-anr anaeq nar, Yeqsur Kali taedzae naeq nya mae. Yeqsur Kali aqyawf dawqma sarjax lafkhoer-awq aertaq nga, Jarlif dawqkawq lafkhoer-awr gar aertaq nga. Mirtsaq khoertav gar saqyanq jeq yadaq taef-a. Aerkhawfni ngar ghaqler ngar sar durni nawmaf khawf aqyawf-anr Kali-euq zaqma laer aertaq baqda mirnae aqyawf ghaqler ngar sar durni aqdui ha ya ghaqler nga. Khoermirnae aqyawf-anr za anaeq nga laer mawrlar nga aqdui ha-euq daefzir lafkhoer lawr. Kar nar khoertaef maqghaq ni, iqnan ngaq haer Pawrluv nae aertaq-euq jeq aqdui ha-euq daefzir lafkhoer lawr. Haeqgar tiq ghaq-euq Jarlif tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer parmawr lar-ar lawq. Aqjox parmawr lar nga laer aer-euq nar, haeqgar aqdui ha-euq daefzir lafkhoer iqnan haeqgar oekeuv taq-euq deuq-anr ghaq bifmawf-eu tiq hmq nga laer aer-euq nar, aqdui ha heu aqjox ghae-eu saqyanq jeq par keuvle-awr khawfni Miqyaer gharduq nae oekeuv taq-awr nae, Miqyaer-anr gharduq mrma laer saqlaq maqgeuf nya hawr jeq maqgeuf nya lawr, hawrkhawf ni yawqjir-euq lafkhoer Miqyaer-euq gharduq daefbyaq ma laer dur nae oe taq-euq baqda mirnae, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq yawrgaq nga laer mawrlar lawr, aqyuif aqnyir deuq. Khoermirnae, ghawqshaq aqjox gaq nga laer aer ngae tiqjawr nga laer aer-eu nar, Miqyaer tiqjeq sar tiqjeq guiqlanq bif ma laer taq, Yawrhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 16 lafkhoer aqyawf-euq lafkhoer ghawqshaq gaq-eu jeq tiqbyan ni anr-awr, aqyawf-anr guiqlanq-anr jaceuq-eu, aqyawf guiqlanq-anr huiqkhof tsawrhaq guiqlanq tiqjeq sar tiqjeq bif ma laer taq. Kharnar sanqpaq Daqbir-euq daefzir lafkhoer-awr, Miqyaer teu aqyawf-anr jaceuq-eu jeq teu, aqyawf-anr guiqlanq-anr huiqkhof-eu jeq teu lawr, aqdui ha-euq yawqha navluf aqyawf guiqlanq gar mr-eu laer gharduq oe taq-euq jeq pyeuf-a. Arduq artiv nae khoernav nar maqle keuv nya nga laer, yawqjir lafkhoer-awq ni mrmuiq naeq ma, zaqdeuq-anr taef maeqnaeq ma laer oe taq-euq jeq pyeuf nga. Kharnar khoermirnae, aqgeu jeq shaqyanq jeq lafkhoer nae oekeuv-awr nae aqyawf-anr haeqgar iqnan oekeuv taq tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq ardzaer huiq nae, ardzaer gaq nga. Aqjeq-anr keuv arnavni keuv Miqyaer cawba naeqlaf nga laer aer-eu nar, haeqgar aertaq lawr, muir-eu deuq-euq lafkhoer nae khawf ni, muir-eu deuq lafkhoer khawf ni, Jaceuq sanqbof yawhuiq 69-awr lawr, yawnyir 30, 31 lafkhoer, ngaq-euq cardawq car-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawf-euq huiqdui dui-eu garkawv ja ma. Jeqzaq lawrnaeq-eu navmaqtser Miqyaer nuikhanr shir-awr, aqkar nar aqjeq nga laer nar, nawq-euq daefjeq daefkawv Sanqpaq Miqyaer-anr nuikhanr shir-euq nar, nuikhanr shir-euq nar, muir-eu deuq nawq-anr ghaqlarni aqyawf janrnaeq ma, aqyawf janr ma laer aertaq-euq gar yamawr la-ar lawq. Khoertav maqghaqni, haeqgar Gawrliqtu sanqbof lafkhoer-awq ni, aqdui ha Kalizaq deuq lafkhoer haeqgar tiqdeuv lafkhoer arsaq saq-eu ghaq yurgeuf nae arsaq saq ma-ar lawq. Haeqgar ghaqkhaer Pawrluv teu aqjox aertaq nga laer nar, Gawrliqtu armur deuq-anr sanqbof bofnaeq ngae, Gawrliqtu-euq armur deuq-anr jawr-eu tsawrhaq teudeuq lawr, zaqyaef dawrmuiv-eu jeq jir jir dzaq-anr maqaer, haeqgar haqmiq seu jir dzaq-anr maqaer, daefcawv daeflawv jir taq nga. Daefcawv daeflawv jir taq-euq nga laer nar, aqdui ha heu lawr. Aqkar nar heu aqyawf jir shaqdui dui mae, yanqdui dui mae, ghaqkhaer Pawrluv jir heugar deuq-anr bof ngae, aerkhawf ni aqyawf nuima lafkhoer aqjox ghae taq-euq jeq taqkawv anr-eu nga laer nar, Miqyaer-euq yawmuiq jeq anr nae maeqnaeq nya nga. Aqjox nga nar, muiq-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf Yeqsur Kali-euq baqda mirnae daefpov daefpar lar-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Khoertav maqghaqni aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq khawf ni tsaqlar-euq mae laer. Khoermirnae, kar nar iqnan aermawf-eu jeq nga laer aer-eu nar, ghaqkhaer Pawrluv heu heunav jawf laf ghae-eu mrluf-eu deuq-anr aqyawf ghawqshaq gaq-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq nuima khoer taqjeq taqkawv lafkhoer nae aqyawf yawmuiq jeq nae ngaeqnaeq nya-euq heu. Kar nar iqnan yawfjir-euq lafkhoer heu aqdui ha tiqpav tiqnav deuq dawqjeq maqjeq ngae haeqgar deuq ma deuq-ir tiqbir jav mae lawr, gar hmq ja nae arsaq saq ma lawr. Yawfjir-euq lafkhoer de ghaqkhaer Pawrluv lof maqkhawf nya ghawqmyani jawr-a. Tiqdeuq nar, yawmuiq jeq mr gar-awq yawdoer haw par jawr-a. Aqkar nar yawdoer jeq mr lof gar yawmuiq jeq hawnaeq-euq nga heu aqdui ha Kalizaq deuq lawr. Yawmuiq jeq, yawdoer jeq mr gar yawmuiq jeq ha naeq nga. Tsawrhaq jeq haeqgar aqdui ha tsawrhaq nyiq jir aqjawr nga. Tsawrhaq nyiq jir aqjawr khoer, tsawrhaq nyiq jir aqjawr khoer nga nar aqjox nga laer aer-eu nar, yawcae coer nga jeq. Yawcae coer-euq baqda mirnae saqlaq tiq ghaq mawr nae aernaeq-euq, sheuqghaq yawpyur tiqtaf-anr lawr tiqjeq maqbof taq-eu tiqtaf-anr bawrpaef yawnav tiq hmq kawv nae, bawrpaef yawnav tiq hmq kawv nae bi haw-euq khoer haeqgar aqjeq mawrlar nga laer aer-eu aer ngae tiqjawr nga laer aernar, yawpyur teumyav jav khoer maqmawr larni yawnav-aer hmq taev haw nga jeq. Kar nar aqdui ha tsawrhaq yaq teu haiq lof-aer gar haw nya nga. Haiq lof-aer gar haw nya nga. Yawnav-aer gar taev haw, kar nar garkawv gardzaq dov-eu teu, aqdui ha heu iqbax-euq lafkhoer taev noeq-awr, garkawv lafkhoer taev noeq-awr, yawjawf jeq taev noeq-awr, haiq lof-aer cae dzaq-eu iqdiq cae dov-eu jeq jav nya nga. Kar nar iqnan ghaqkhaer Pawrluv lof aqdui ha yaghae nga heu, yawdoer jeq jav-awq yawmuiq jeq ya hageuf-awr nae aqdui ha yamaeq naeq nya-eu jeq pyeuf nga. Kalizaq, Kali baeqnan keuvle caw tae tsawrhaq nga laer aernar lawq. Khoermirnae, iqnan haeqgar ghaq yurgeuf mawf-eu nga nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq yawtsaq dawrjeq lafkhoer daefdov mawf nar, aqdui ha heu zaq-anr maeqnaeq-eu maqaer, yawfjir lafkhoer bimuiq lar mawf-eu Kalizaq armur lafkhoer bidzaq lar mawf nar, yawdoer jeq-anr taev maqkhawf nyani yawmuiq jeq-anr haw-euq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mawrlar mae arlawq. Maqngeur lawr nar, aqdui ha heu yawmuiq jeq par jav gar yawdoer jeq haw nar ngar dzaeq tiqjawr-iq maqhuiq maqmanr davlar lawr, maqmanr davlar laer. Khoermirnae, iqnan taeqgar yawqghaq navluf saqyanq jeq garkawv aerlef nar, maqaer jircoer ni, mirtsaq arjeq aqdui ha heu, aqdui ha heu yawqghaq navluf ghaq tanqpuq mae arlawq. Haeqgar Jarlif-euq lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq khawfni, aqyawfmaf lafkhoer Jarlif yawoer duq nae hawlef ngae, yawqghaq yawqghaq navluf saqyanq jeq-anr maqtanqpuq laer tirghaq-iq maqjawr-a. Yeqsur Kali ngar dzaeq khaeqkav saqyanq jeq-anr aqdui ha-euq gharduq zir lawrnaeq nae garkar keuvni aqyawf yadaq ya-euq mae. Kar nar aqdui ha-euq saqyanq nga nar, dzeurlaf ngae Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq lof maqdur nga. Sanqpaq Daqbir daefzir maqkhawf ni saqyanq ngae, aerkhawf ni aqdui ha-euq daefzir lafkhoer iqnan yamawr nga nar nyiq jeq mawrlar nya nga nga nar, aqjox mawrlar-eu nga laer nar, Kalizaq armur-euq Kalizaq armur hawr-eu yawqjir-euq garkawv haeq lof ghae heu. Kar nar iqnan Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqjawr nar, yawnymr nymr laer aer-eu nar, maqbae ir-awr maqbuq ir nya nga laer mawrlar nga laer heumya taer ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae dovle-eu laqkhaq caer nuisar yaf of jeq yaluf arlawq. Ngaeqbanq tmr mawf jeq jav nar iqbax pyaeqnaeq laf arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq, aryamq maqloq ler nga. Tiq ghaq-anr 20 peu bif-euq jeq pyeuf ma de. Haleluya! Arlawq, aryamq yawtsuif law hawr-eu jeq nga arlawr lar, yawqghaq navluf yawmuiq-eu sarkir maqngeur nar, yawmuiq-eu Miqyaer dawq yur-awr nae aqdui ha-euq maeqshi arlawr lar, smrkhof dzawlaf-euq heu aqyawfmaf-euq gharduq lawr laq, aryamq yawtsuiv jeq nga-awr heu mirnae, tiqjeq maqngeur-ar, aryamq armyav taef-aer ya-euq lawr hawrkhawf aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ngaeq-eu ngeur lawr nar, heu-aq yawqjeq navluf yawmuiq jeq mae laer mawrlar mir-a-awr. Heu mirnae, ngaq-euq gharduq nar ngaq peu, aryuif dawq, ok, tser peu bifnaeq ma jer. Arlawq de, guiqlanq huiqma laer nae mawf mir-a. Aqjox par ghae lawr hawr-eu khawfni aqdui ha aryamq-anr tae-eu maqngeur nar, aryamq-anr dzoeqdzaq mr-eu lafkhoer Miqyaer-euq yaerdawq-anr tafler-awr nae yawnymr nymr laer aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu kar-eu laer aernaeq mawf mir-a arlawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar arpyaw laer le. Ngaq da nae ngaq-anr myanrnaeq nar huiqpyaw laer-a. Aerkhawfni heugar oekeuv nar, ngaq-euq tsawrmyanr hmq ngar maqsiq nya. Ngaq aqkaq-euq tsawrmyanr taef yageuf-a laer aer mirnae, ma-eu tsawrmyanr nar maqbof nya-eu mirnae lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr sarpov ngae huiqpyaw laer nga nar, nymr nar arpyaw laer geuf nmr ma. Nar ngaq-euq haqdzerzaq nar arnyiq pyeuf-eu baqdanae, aqcawq-anr danqdzaq-ir nar yaqmiq aqcawq-eu tsawrha laer aer mirnae ngar khawfni arnyiq ma geufluf ma de arlawr la. Ngaq-euq jawrduq nar mawrner kuv-anr jawr-awr Miqyaer gar mrjawr jawrluf ma laer aernaeq mawf mir-a. Uqsoer tiqghaq nav aer-eu mir-a, narkhan paw gaqlar mir-a lawr. Saqlaq deuq khawf maqngeur nar, aqjeq laer saqlaq ma deuq khawfni yawjuq juq nae keuv-a. Aqyawfmaf ngar dzaeq maqjur aqjox ghae-eu laer aer gaqlar gar dur nya le-awr. Nar, nawmaf-anr uqma puq mya lof. Uqma puq mya lof, nawmaf-anr hawdzaq dzaq-eu. Nawmaf hawdzaq dzaq-euq mir uqma puq-a. Aerkhawf ngaq-anr yawjuq juq mir uqma puq nya. Aqjeq mirnae laer nar, tiqghaq irka nar ngaq-anr keuvlar shaw mae laer ircuf tiqpov dawr. Nyiq ghaq irka nar ngaq-anr keuvlar shaw mae laer ircuf tiqpov dawr-euq mirnae yawjuq juq juq-aer ircuf dawr-euq khoer uqma puq nya laer nae mawf nya. Aerkhawfni yawjuq juq-eu jeq nae aqdui ha daefzir arsaq maqbi shaq arlawr la. Aqdui ha-euq gar aqdui ha mrluiv ni gharduq laejae ma laer yawqghaq navluf kurshawq mawf mir-a. Teumirnae, iqnan yaerbof yaerdawq-anr tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu ngeur lawr nar, yaerdawq narhaq geuf-awq laer aqyuif aqnyir deuq de. Yaerdawq narhaq geuf-awq laer aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae yaerdawq narhaq geuf-awq laer aernar, yawmyaq ghaq arlawr, saqlaq ma yawmyaq ghaq aqdui ha-anr Miqyaer dawq maeqnaeq laf ngae, aqdui ha dzawgeuf-eu tiqdawq anr mya lawr. Kalizaq yawqghaq navluf-aq Yeqsur-euq zaqlanr maqngeur-a laer aer mya lawr la. Teumirnae iqnan yaerdawq narhaq geuf-awq laer aer garkawv-anr tafler-awr nae, maeqshi paw arciv yadawv anr ngeur lawr nar, aqdui-euq nuima saflar nae yaerdawq narhaq geuf-awq laer teulof-aer uqdzan taq-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a laer aernaeq mawf mir-a arlawr la. Teumirnae yaerbof-anr maqanr ler-eu siq khoer heulof aernaeq mawf nya. Yawbae nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr, nyiq nar aqdui ha yaerdawq kawqnymr laer pannaeq laf-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser, arlawq khoer paw ma paw maqtser ni, aqdui ha-anr yaerbof dzaw gharduq hageuf naeqlaf-awr, aqkaq dawq nae sawq seuvni, yaerbof maeqnaeq laf-euq saqlaq saqlaq ma maqngeur nar, heugar yaerdawq kawqnymr jawr-eu aqyuif aqtsu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawr la. Heumirnae nymrpov nar aqdui ha yaerbof-anr tiqkawv lof anr ler kar-eu. Jaceuq deuvma 119, Jaceuq deuvma 119 deuvyaq 105-eu lafkhoer heulof aertaq-euq mae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir-euq gharduq tsirhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae arlawr la. Aqdui ha guiqlanq yawnymr nymr-aer tiq-aer haeq sarlar ma. Daefluf-awr Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqmya haeq nymrshawq zawr muiq-eu aryamq heuyamq lafkhoer, Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, ngaqma tiqgar tiqghaq jawr-eu lawr hawrkhawf, Miqyaer nawq-euq yaerbof yaerdawq dzaw nyani hawr-eu, nawq-anr siqduq nyani nawr aqkawq-aq aryamq deuq bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqmya. Khoerlof-aer durni haeq aryamq heuyamq lafkhoer, Miqyaer-or, ngaqha maf jawr-eu lof-aer ngaqha maf-eu daefzir-eu gharduq tser mr-eu aryamq khawf pyeufluf ma. Khoerlof-aer durni haeq aryamq heuyamq lafkhoer, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr yur-awr ghaq yabif ngae aqbur-eu khoertav nawq-euq shawr saflar tiqbyan ni jawr nae gar mr le naeqlaf. Yangaeq yatmr-eu dawq yawqdawq navluf Miqyaer nawr nuima tsaq nuihanr shir-eu jeq hawr-eu, nawr panmaeq mawf-eu jeq bipyeuf lawr hawr-eu, nuir-awr nae ya narhaq-euq yawqghaq navluf khoertav khawf, saflar-euq nuima, saflar-euq myavnuiv, saflar-euq naqbawr paw-anr noeqshiq ghovshaw nya yasiq tsawrganr deuq nawr maeqlanq kali naeqlaf. Aryamq heuyamq lafkhoer lavsuf saflar-eu maqmuiq maqdzaq-eu yawqjeq navluf-anr, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae taedzae ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arlawr la. Iqnan yaerbof yaerdawq narhaq geuf-eu laer aer ngae iqnan, aqdui ha yawqghaq navluf yaerbof yaerdawq narhaq geuf laer oe-euq ma. Jawrduq heu tsanr oe-euq lawr la. Tiqdeuq nar yaerdawq narhaq geuf laer nar aqjox ghae gar aer-eu la laer arlawr. Yaerdawq narhaq geuf aer nar yawqjawr navluf yaerdawq pan taq-awr nae ya narhaq la la laer lawr la. Aerkhawf maqngeur-a. Aqdui ha yawqjawr navluf aer khoer nar, maqtsaevler ni aqjeq mr khawf yaerdawq paw pan narhaq nmr aqdui ha gharduq aryamq maqjav. Aerlawr hawrkhawf nawr aqgeu ngae nan ya narhaq-awr, aqgeu ngae yamq-anr nawr yaerdawq ya narhaq-euq ngeur lawr nar, nawr narhaq-eu aryamq khoeryamq maqngeur nar aqdui narhaq luf-eu aryamq khoeryamq, aqdui-euq nuima saflar nae narhaq-eu yaerdawq narhaq-eu aryamq bipyeuf ma laer heulof aernaeq mawf mir-a. Hawr-eu aqjeq-eu gharduq la? Yaerdawq narhaq-eu heu aqjeq-eu gharduq la? Maqngeur nar aqjox-aer muiq-eu la laer arlawr la. Aqjeq-euq gharduq la laer nae uqshoe yawmyaq ghaq aer mya lawr. Yaerbof yaerdawq jawr-ir nar nawr saqlaq maqgeuf-ir laer jawr-ir-eu la, maqngeur nar aqjeq mr dzaq-ir-eu laer jawr-ir le laer narhaq mya lawr. Iqnan aqdui ha-euq arpyar nar teu hmq maqngeur. Yaerbof yaerdawq jawr-eu heu ardanqbae jeq-aq tiv. Aqcawq-anr maqmaeq dzaq-ir nya lawr hawrkhawf, yawqha-euq nymrkhanq nymrjir lafkhoer-aq nawr hawr-eu ngar yawqghaq navluf, aqma hawr-eu aqda yadaq luf mirnae, nymrkhanq nymrjir-euq lafkhoer saqlaq hawr saqlaq ma yageuf mae. Aqmeq ma laf aqyuif aqnyir deuq. Arlawr, aqdui ha nymrkhanq nymrjir-euq lafkhoer saqlaq hawr saqlaq ma yageuf ma. Teumirnae yawqha-euq zaq yaqciq yaqcmr mr-eu garkawv maqngeur nar, yawqha nyiq ghaq aqjox-aer yaghoer yagaq-eu garkawv maqngeur nar, aqcawq naeq-aer cawq aqjox-aer yacawq taq-eu garkawv maqngeur nar, Miqyaer-anr aqjox-aer yapov duq-eu yawqha-euq daefzir muiqlarni aqjox-aer yashar pov-eu garkawv aqdui ha jawr-eu jeq pyeuf ma arlawr la. Teumirnae iqnan aqdui ha dzawgeuf-eu yawnymr nymr laer nyiq kawv taef-aer ir ma. Ngar yawmyaq laeqhmq taqlef aerkhawf ni, aryamq maqjav-eu mirnae yawnymr nymr laer nyiq kawv taef-aer ir ma arlawr la. Dzawgeuf-eu ardanqbae-eu jeq lafkhoer-aq, yaerbof aqjeq aqjox-aer gardanr coeq-eu la laer aer ngae, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvyaq 16 hawr-eu 17-anr mawrlar mae. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr bof-euq mae. Yaerbof-aq gardanr heulof-aer coeq mae. Aqjeq arjeq la aer ngae, tiv, maeqnaeq tsovnaeq-eu, nyiq, yawlaeq toeqmaeq-eu, smr, maeqpar tsovpar-eu, oe, maeqbym-eu, hawr-eu maeqbyan-eu mqtav maeqbym-eu laer nga arlawr la. Heu aqdui ha-euq gharduq aqjox-aer gardanr coeq-eu la laer aer ngae, dzawgeuf-eu ardanqbae-eu jeq tiv, yaerbof aqjox-aer gardanr coeq-eu la laer aer-eu lafkhoer yawnymr nymr laer yaerbof heudeuq-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf mawf mya. Maeqnaeq tsovnaeq-eu laer aer ngae, iqnan aqdui ha maqsiq nya-eu jeq lawr aqyuif aqnyir deuq, maqsiq nya-eu ghawqmyani jav. Nawr ngar Kalizaq geufluf-eu nga laer maqsiq jir nya-eu jeq ghawqmyani jav arlawr la. Kalizaq geuf-awr taer geuf-eu khawf uqshoe aer-eu lof-aer Yeqsur-euq zaqlanr maqpyeuf nga laer mawrlar lof-aer durni, aqdui Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni gharduq, Kalizaq taef-aer maqgeuf ni Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni gharduq aqjox-aer siqnya-eu larpaq nga. Aqjox-aer janrnae yasiq nya-eu la laer maeqnaeq-eu jeq hae iqnan aqdui ha heugar jawrle-euq khawf, yawqghaq navluf-aer-aq Miqyaer-anr siqnya-eu myanrlar-euq tsawrhaq taef nga. Aerlawr hawrkhawf yawduq yawcir cir siqnya nga laf nar maqsiq nya. Maqsiq nya-eu mirnae yajawr-eu mae arlawr la. Maqsiq nya-eu mirnae yajawr-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae maeqnaeq tsovnaeq-eu laer aer ngae maqsiq nya-eu jeq bisiq nya larni maeqnaeq-eu, hawr-eu yawlaeq toeqmaeq-eu laer aertaq nga. Kalizaq taef-aer laeq-ir-eu maqngeur nar, Kalizaq maqngeur-eu deuq taef-aer laeq-ir-eu laer jav mae lor aqyuif aqnyir deuq. Maqjav arlawr, Kalizaq khawf laeq-ir-awr, Kalizaq maqngeur-eu deuq khawf laeq-ir-eu mae. Teumirnae laeq nga de, aqdui ha nae ya hawmawr-euq nga. Yawqjeq maqjeq tsawrhaq tiq ghaq-anr ya haw ngae, heujeq mr-eu yawlaeq nga, khoerjeq mr-eu yawlaeq nga laer hawmawr-euq ngeur lawr nar, yawlaeq khoerjeq-anr ya toeqmaeq naeq nga laer mawrlar nga lawr la. Yawlaeq ya toeqmaeq naeq nga laer mawrlar nga. Aqjeq mirnae nar aqda lof aer-eu mya mirtseq khawf ni, yawlaeq mir-a laer siqnya-eu khawf, aqjeq laer laeqbymr maqtawv khoer-aq laeqdzaeq-a laer aer mae lawr. Yawlaeq jeq-anr laeqbymr tawv nya-awr, yawlaeq jeq-anr toeqmaeq naeq ngae laeqbymr tawv nya-awr hageuf coer nuima-anr khawf ni ya anr nga laer mawrlar mae. Hawr-eu smq kawv tiqkawv, maeqpar tsovpar-eu laer aertaq-euq mae. Nymr pov jawr-aq uqshoe ardanqbae jeq-aq, maqsiq nya-eu jeq-anr siqnya larni maeqnaeq-eu, hawr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, siqnya-eu khawf ni laeq-ir-eu jeq-anr bae toeqmaeq-eu. Nymr pov jawr-awr smq kawv tiqkawv nar aqjeq-a, laeq-ir-euq jeq khoer laeqbymr tawv paq-aer arlawq, laeqbymr tawv ghaq-euq ngeur lawr nar, aqkar nar maqpar laeq-ir ni yawmuiq jeq mr davlef ni gharduq laer aertaq nga. Maeqpar tsovpar naeq-eu jeq yabi jav-eu mae laer aertaq. Laeqbymr tawv-awr nae daefpov daefpar ni gharduq aqdui ha heujeq yawlaeq nga laer toeqmaeq ngae laeqbymr yatawv-awr tawv ghaq-euq ngeur lawr nar, tawv-awr nae khoer hmq taef-aer yajawr mae laq? Maq, aqjox-aer muiqlar nya laer aqdui-euq daefzir aqjox-aer dzaqlar nya laer aqdui ha yadaef pov yadaef par-eu nga laer khawf ni aertaq-euq mae. Hawr-eu oeq kawv tiqkawv nar maeqbym-eu arlawr la. Maeqbym-eu laer aer ngae, mrnya-eu jeq yawmuiq jeq uqshoe aer-euq khoer, mrnya-eu yawmuiq jeq khoer yawqha nae za-euq lafsawq yawmuiq-aer zmq nya larni maeq-eu laer aertaq nga. Tiqpav nav deuq-aq yawqha-euq lafsawq aqjeq le laer aernar, Kalizaq geuf-a geuf laf-awr myanrlar-euq gar nae yawqha-euq lafsawq maqpov duq taq-euq khawf ni jawr-eu arlawr la. Aerkhawf ni aqdui ha kuv lawq heu lawq lafkhoer-aq lafsawq maqpov duq taq-euq tsawrhaq tiq ghaq maqpar jawr ma. Aqmeq ma laf aqyuif aqnyir deuq. Yawqha-euq lafsawq yawqha, saqlaqma burtir khawf ni aer mir-a lawr. Yawqha mrnya-eu tiqjeq nar heu-aq ngaq lafsawq-anr dur nya laer nawr siqnya-eu tiqjeq nar aqjeq aer-a, mrjawr ir-awq. Mrjawr ir-awr nae pyaev tser ir-awq. Pyaev tser ir-awr nae tser mr ir-awr nae aqjeq aer-a, zmq ghae-awq laer aertaq-euq mae lawr la. Teumirnae maqsiq nyani jawrluf-eu tiq ghaq paq nav jawr-eu ngeur lawr nar aernaeq mawf mir-a. Nawq nae mrnya taq-euq jeq khoer nawq-euq lafsawq mir-a laq laer aqdui ha yawduq yawcir cir-aer pov tser-awr maqngeur nar pyaev tser-awr maqngeur nar tser mr-awr nae zmq ghae nyani gharduq heu-aq maeqbym-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar-eu mir-a lawr la. Nar, ngaq kawv tiqkawv yaerbof heudeuq lafkhoer tafler-awr nae ngaq kawv tiqkawv nar, maeqbyan arlawr de, maeqbyan aer ngae, uqshoe nar aqcawq-anr maeq-euq nga lawr la. Maqsiqnya-eu jeq siqnya larni maeqnaeq-awr, siqnya-euq khawfni mrlaeq ir nga laer ngeur nar, iqbax toeqmaeq-awr, toeqmaeq-eu jeq khoer taef-aer maqjawr ni laeqbymr tawv-awr yawmuiq jeq mr-awr, mrluf-eu jeq khoer lafsawq pyeuf ir-awr, lafsawq mir-a laq laer pov duq-awr zmq ghae ngae, yawqha-euq lafsawq khoer yawqha taef-aer pi-awr zmq-eu maqngeur. Nymr pov jawr-aq, aqjeq laer maeqbyan, aqcawq khawfni mrnya larni maeqbyan laer aertaq nga heugar nar lawr la. Yawqha mrnya-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq khawf bimrnya larni maeqnya larni maeq-awq laer aertaq nga. Heudawq-anr keuvler nar aqjeq-anr noeqmawr lar nya laer nar, iqnan haeq heugar yaerdawq kawqnymr jawr nae yaerbof maeqluf-eu maqngeur nar, saqlaq lor saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf-awr lawr de. Aqdui ha-anr maeqluf-eu heu-aq, aqyawf ha nya-eu jeq, aqyawf ha-euq lafsawq khoer beuqdov beuqdov-aer aqdui ha-anr khawf bibyan larni gharduq maeqnaeq luf mae, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, iqnan aqdui ha nya-eu jeq khawfni aqjeq-a, aqcawq-anr yabif tsaf nya nga laer mawrlar mir-a lawr la. Yawqha nya-eu jeq khoer yawqha taef-aer yurtaeq taq-awr nae jawr nar byanlar mae lor, aqyuif aqnyir deuq. Maqbyan lar-a awr lawr la. Byanlar nyani yaerbof heudeuq byanlar nyani gharduq-aq, aqjeq-a, aqcawq-anr yabif tsaf-eu mae, aqcawq-anr yamr maeq-eu mae, aqcawq-anr yashar maeq-eu mae laer aertaq. Yaerbof heu aqjeq mirnae heulof-aer yawmyaq ghaq nar, yaerbof heugar davlar-awr nae, gar mrdzaw dzaw-eu awr lawr de maqngeur nar, guiqlanq dawqmaeq-eu laer aer ngae yawqha-euq sarkir yawqha yawmyaq ghaq ja-eu mir-a lawr la. Heu maqmuiq-a laq laer nar zawr muiq mae, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni, ngaq-euq gharduq nar sarkir-aq jav ganq mir-a. Aerlaw hawrkhawf aqdui ha mrdzaw ngae yamq-anr-aq, Miqyaer-euq dawq heu yawqha-euq daefzir-euq lafkhoer aqgeu tiv-anr jawrluf nya laer mrdzaw heu-aq muiqdzaeq nga laer ngaq nar tawrluf mawrlar nya. Teumirnae, iqnan aqdui ha yaerbof yaerdawq narhaq geuf-eu laer aer heu aqjeq mirnae tawrluf aer-eu nga laer nar, mirnan saqlaq lor arlan aerkeuv mir-a lawr. Aqbawr tiqbawr aqyawf-euq guiqlanq dawq heugar davler-awr nae dawqpae pae ler laer aer mir-a lawr la. Dawqpae pae ler nar aqbawr tiqbawr larghov yaq-anr cu haw cu haw jawr khoer aqjeq laer gurdov laf aer-a. Mawrner heumawr-aq ngaq maeqtsoeq dzaqjir nga laer gurdov laf jeq. Nar khoer, yaer uqduq tanqnymr-anr jawrluf mae de aqyawf mawrdo-a lawr. Aerkhawf aqyawf-euq nuima khoer Miqyaer-euq yaerdawq-anr nuif ir taq-euq mir-a laq. Maqnuif ir taq-euq mirnae aqjeq aqyawf lafnyir paw jav-eu jeq-anr hawmawr-euq mirnae, lafnyir paw jav-eu jeq-anr hawtsov taq-euq mirnae, mawrner aqyawf maeqtsoeq dzaq ir-euq khawf mawrnya nga. Khoerlof-aer durni iqnan aqdui ha-euq daefzir khawf yawmyaq pov khoerlof pyeuf nya. Uqduq tanqnymr jawr-eu jawr mae. Aerkhawf yaerdawq-aq narhaq luf mae, maqya gaq laf-ar nar yagaq luf mae. Nuideuq navmaqtser aqdui Kalizaq geuf deuq ngar dzaeq, yawqjawr yawq-aer maqya gaq nga laer aqjeq-a tiqjawr-anr tiqpov ha yagaq mae awr uqduq tanqnymr le mirnae awr lawr la. Yawqjawr yawq-aer maqgaq nya-eu lawr hawrkhawf, yawqjawr yawq-aer maqgaq nya aer nar aqdui tawqlavsaq maqpan nar aqdui maqcaw tae nar khawfni maqya gaq nga lawr. Aerkhawfni maqghae nya jeq aqjeq-a tiqjawr-anr tiqpov lawnmr-aer yagaq mae. Aerlaw hawrkhawf iqnan nawq-euq ngaq-euq nuima maqngeur nar aqdui ha-euq nuima yaerdawq-anr nuif ir luf mir-a laq. Khoer tiqpov yagaq ngae aqdui ha-euq nuima yaerdawq-anr nuif ir-awr nae yaerdawq-anr povtser luf mir-a laq laer aernaeq mawf mir-a. Hawr-eu heugar garkawv tiqkawv jav-awr. Tiqnan keuvlar nar saqlaq tiq ghaq heulof-aer guiqlanq dawqmaeq ler nga. Aqpiq tiqpiq maeqshi paw jawr taq nae yawngoer-a jeq nawq aqpiq-eu piq lawr saqlaq khoerghaq guiqlanq dawqmaeq gar bafleur taq nae hawhaw-aer nar saqlaq khoerghaq aernaeq nga. Aqpiq-or, nawq-anr aqjeq ghaq yalar-eu nya. Teunav nar ngoer yoer ngoer yoer aqgeu tiq hmq-anr nawq nuima-anr deuqlar nya laer ngae, nawmaf aer aqjeq aerkhof naeq tsaq. Ngaq-euq cifmyav cuf byuq-anr noeqmawr nya laer ngoer le laer aer nga jeq. Saqlaq khoerghaq khoerjeq tsof-a jeq heugar bae aqjeq-aer nawmaf aqjeq laer kur-a. Maeqciv maeqmanq. Aqli deuq nar maeqmanq laer khawf kur nga-awr. Laer yawmanr manr laer tsof-a jeq le saqlaq khoerghaq nar aqpiq-eu piq yawkav ngoer heu saqlaq khoerghaq haw ngae beu. Arlur ngaq nae maeq heu-aq aqpiq-eu piq-anr ghaq yawkav yaler-euq nga. Ngar-aq guiqlanq pyeuf laer mir-a laer noeq nga aerkhawf narhaq ngae aqjeq aer-a. Ngaq-euq cifmyav cuf byuq-anr noeqmawr mirnae ngoer le laer aqjeq ghawqcawq tsawf-aer aqyuif aqnyir deuq hawsher. Saqlaq lanr hawlanr aer lof-aer, aqyawfmaf ya laeqhmq nar yaerbof heu 18 naqliq laf laer ya laeqhmq-a jeq. Tiqdeuq nar tiqnan nan garni khawf ya laeqhmq mae lawr laq. Tiq ghaq tirghaq maqdur-a. Tiq ghaq lafsawq tiq ghaq maqdur-eu mirnae lawr laq. Armyavni par laeqhmq law hawrkhawf guiqlanq dawqmaeq-ir nar nawr teu myanmyan-anr maeq mirnae laer aerlar nga laer. Iqnan aqdui ghae aqdui-euq lafkhoer heulof ghae tsawrhaq maqpyeuf-eu lawr aqyuif aqnyir deuq-aq. Aqsurghaq maqkaq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maeq-eu jeq-aq, yawqha-euq daefzir-euq gharduq maqngeur nar aqdui-euq daefzir-euq gharduq muiq-eu jeq hawr-eu gardanr coeq-eu jeq maeq nga laer mawrlar mae lawr laq. Teumirnae aqdui ha har ghaenya lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqcawq maeqlar ngae maqngeur nar, arlawq tawlavsaf-anr ngaeqdav taq-euq gar har ghaenya lof aqdui ha laejae-eu lafkhoer caw tae kar-eu laer aernaeq mawf mya. Hawr dzawgeuf nyiq kawv tiqkawv lafkhoer le-anr ma. Yaerdawq aqjeq jeq-anr dur-eu la laer aertaq-euq bae lawr laq. Yaerdawq aqjeq jeq-anr dur-eu la laer ngae tiv, yawnymr nymr-aer ngae tsirhmq hawr-eu nyiq, ircuf hawr-eu smr, aqcoer hawr-eu dzar, oe, micaer, ngaq nar pyawq haw-anr dur-eu mae laer aertaq. Yaerbof lafkhoer nar ghawqmyani aerkeuv taq aerlaw hawrkhawf ngar nar heumyav hmq yurdov taq-euq taef ma. Aqjeq mirnae laer nar aqdui ha tsirhmq laer aer ngae, tsirhmq heu Maqtaeq deuvma 5 deuvyaq 15-euq lafkhoer aertaq-euq mae. Tsirhmq dof-awr kapuq nae mof tsanq-anr nae bijav-eu zanr maqjav laer aertaq. Aqjeq mirnae aernar, paeya maya bimawr ni gharduq yawgor-anr ciqdav-eu mae laer aertaq. Khoer aqjeq mirnae, aqdui-euq daefzir-euq yawzanr jeq-anr Miqyaer-euq yaerdawq pyeuf-eu, Miqyaer-euq tsirhmq pyeuf-eu arlawr la, yaerdawq tsirhmq heu nae aqdui-euq daefzir maqmuiq-eu jeq-anr bimawr nyani, bikeuq byanaeq nyani gharduq nga laer mawrlar mir-a lawr la. Khoermirnae, tsirhmq laer aer-eu heu arlawr, haeq heugar Jaceuq deuvma 19 deuv yaq 8-anr khawfni aerkeuv taq mae. Yaghoe Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-aq, shawrjaev ni ghae-eu, shawrjaev ni ghae-awr myavnuiv-anr bimawr shawrlar-eu mae laer aertaq arlawr la. Iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer maqmuiq-eu jeq jav ngeur law nar, nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae nawq-euq daefzir-euq lafkhoer yawshaef aqgeu jeq laeq nga laer yaerbof yaerdawq nae maqpov tser-eu ngeur law nar, aqdui ha laeq ma laer maqsiq nya. Tsawrhaq tiqpav nav laeqsaef lef nga ler laer par toeqmaeq khawf laeq bymr maqtawv mawf-eu jawr-a arlawr de. Aerkhawf ni aqdui ha laeq ir-euq mir-a laer siqlar ni gharduq aqjeq-anr yahaw nga nar, Miqyaer-euq yaerdawq arlawr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr yahaw nga laer mawrlar mae. Hawr-eu nyiq khawf tiqkawv nar, ircuf arlawr de, ircuf-anr dur-eu mae laer aertaq. Ircuf laer aer-eu heu-aq aqdui ha sharnoeq ngae, yawjawf yawlaf yawqjeq navluf tsiqshawr-eu gharduq nga laer mawrlar mae lawr. Khoerlof-aer durni, saflar Miqyaer-euq yaerdawq ircuf heu-aq aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer yawjawf yawqjeq navluf-anr tsiqshawr naeqlaf nga laer mawrlar-eu mae. Aqdui ha tsawrhaqzaq tiqzir-euq gharduq-aq, Yeqsur Kali nae mrshawr-eu tiqpov jav nga. Aerkhawf ni aqdui ha yawqnan navluf ya lavshawr khoer aqjeq nga laer ngeur nar, aqdui ha-euq mawrdo heu jawf-eu baqdanae, yawqnan navluf nawr Kalizaq pyeuflar-euq maqlaer-aq, maqmr jawf laer maqaer nya, maqmr laeq laer maqaer nya. Jawf-awr laeq-eu heujeq yawqnan navluf heu aqjeq nae ya tsiqshawr-a laer aertaq. Yawshawr saflar-euq baoq hawr-eu Miqyaer-euq yaerdawq nae ya tsiqshawr mae laer aertaq. Teumirnae, iqnan Miqyaer-euq yaerdawq ircuf pyeuf-eu heu aqdui ha-euq shiqshaq jir aqlaf jawf ir nar ircuf nae ciqbur ma, mawrdo jawf ir maeqtsoeq jawf ir nar ircuf nae laeq ciq-eu ma. Khoerlof-aer durni, aqdui ha-euq saflar-euq daefzir, aqdui ha mawrdo taef-aer maqngeur, saflar-euq lafkhoer paw jawf-eu jeq-anr Miqyaer-euq yaerdawq pyeuf-eu ircuf nae aqdui ha ciqbur kar-eu laer heulof-aer naeq mawf mya. Hawr-eu smq kawv tiqkawv nar, aqcoer hawr-eu dzar laer aerkeuv taq mae arlawr de. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuv yaq 2-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Zaqnanq aqcoer dawrmaef-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu yaerdawq-anr nawmaf maeq-awq. Nawmaf dawr-eu ngeur law nar, huiqlar manrlar-eu mae laer aertaq. Iqnan aqdui ha arlawr de, aryamq khawf yatae mir-a. Aqdui ha-euq daefzir-euq lafkhoer, aqdui ha shiqshaq jir pi-awr nae yaqciq yaqcmr mr deuq-aq siqnya ma. Yaqngoer lar nar aqjeq-aq aqcoer maef nga laer siqnya mae. Khoerlof-aer durni aqdui ha khawf Miqyaer-euq yaerdawq-anr maef-eu jeq bijav-awq laer aertaq. Ngaq yawr mirshawq aqyawf arcuiv sarkir kamq mir-a, ngaq-anr ghaq yawdui yalar nya. Bala ngaq siq-anr maqngeur nar taq dzaw le-aer-a dzer, aqda lor ngaq siq-anr maqngeur nar dzaw yaq maqngeur-a laer aerkhawf ni, ngaq siq-anr khoergar maqkeuv ir ni irmawf nya dzer, aqyawf-anr irmawf-eu yaerdawq dzaw le-eu gharduq. Aqjeq mirnae laer nar, ngaq siq yawkaq-anr, ngaq siq maqkeuv ir yawkaq-anr gar aqyawf nuima parlar gar guv nya laer-a. Khoerlof-aer ghae tsawrhaq bipyeuf kar-eu aqmeq ma laf aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer-euq yaerdawq-anr geuf mawf-eu, Miqyaer-euq yaerdawq-anr dzaq mawf-eu tsawrhaq bipyeuf ma laer aqdui ha heulof-aer kurcawq naeq mawf mya arlawq. Yawkawr kawr ir ma de. Hawr-eu ngaq kawv tiqkawv arlawq laf pyawq haw. Pyawq haw laer aer ngae, ngar pyawq haw laer aer-eu hmq-anr maqsiq nya arlawq de. Yawbae nar pyawq haw aernar aqjeq-anr aerlar laer nar ngamaf nar arbar hawteuf laer kur le. Ngaq nar pyawq haw yawkhav haw coer-a tiqnan dovle ngae ghoeq pov tser pov ghaq jawr-awq tsaev haw ma heugar yaerdawq kawq nymr nga jeq. Haw navmr har ir ngae aqjeq laer pyawq haw khoer jav-eu mirnae lawr. Maeqshi narhaq-anr yawmawr-a maqhaw nar nuikhanr maqshir-a ler aqbur deuq-aq lawr laf. Heugar laef nar heugar taef maqhaw tsaqler nga laf heu laer khoer ba keuv. Ngaq pyaq naeq-aer tiqpov garma dov-ir nar heu garkawv yawkhav ya ja mae. Nawr maeqtsoeq dur par-euq ler laer ngar, ngaq-euq gharduq maqsar noeq ni aqyawf aernaeq ma. Nawr 10 pov dm par ngae ngar tiqpov, jeq laer, ngar tiqpov dm par ngae khawf nawr 10 pov maqdm par ghaq nya laer ngeur mya laf nga aer-eu. Maqngeur nya laf aqjox nya. Aqjox-aer paq nga. Ngar, aqjox laer aqjox laer. Nawr tiqpov dm par ngae-a, aqtaeq taeq mir laer. Nawr tiqpov dm par ngae ngar 10 pov khawf dm par ghaq ma laer aer-a le. Aqjeq nga laer ngeur nar aqdui ha yaqmir aqbur-euq nuikhanr mae de. Tiqpov dm-ir tsaq ngar laq laer nar khoer yawqha aqjeq-a nae maqtsaq ler nga laer aer-eu khoerkeuv nae, coeq urle-aer tiqpov bar dm par-ir. Armyav saev-euq dm par nga-euq deuq tanqnymr tiqpov dav nga. Aermawf-eu jeq nar heu aqcawq-anr janr ghae jeq maqngeur. Miqyaer-euq maeqshi yawmuiq yawshawr shawr aqdui ha le mawf-eu baqdanae aqmeq ma laf aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, pyawq haw laer aer heu Yaqkov deuvma 1 deuv yaq 23-euq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-anr gaq-awr mrcaw-eu tsawrhaq pyawq haw-anr haw-awr yawqha-euq myavpyawq-anr haw gar dur-eu mae laer aertaq. Iqnan heugar jawrluf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf pyawq haw-anr maqhaw ni lar-euq geu-aq jawr le. Yawqghaq navluf haw maeq laer ngar jan ma. Aqjeq mirnae aernar khoer ngae aqbur taef-aer haw-aq aerkhawf ni nymq-anr aqli deuq khawf hawlar aqjeq-a. Tsawrkanr kav jur-eu siqnya lar mae khoer ngae lof har daef mawf maqdaef-a. Hawr nae aqdui ha pyawq haw-anr haw ngae, saqlaq lor arganq aer mae-awr siq-ir lawpuir laef-eu pyawq haw-anr maqhaw ni laef-euq ngeur law nar maeqluf laef ma laer noeq khawf aqgar laef-a. Irkeuv-eu mae. Nyaefkhanr heugar laef ma laer dur khawf kawv dav ir-eu mae. Aermawf-eu jeq nar iqnan aqdui ha pyawq haw-anr haw ngae, Aqdui ha siqsaq jir-euq pyawq hawr haw ngae aqdui-anr maqtsaq-eu jeq maqngeur nar, arcuiv laef dzaeq taq-eu lof maqngeur nar, haqnav nav-eu lof laer mawrlar ngae, aqdui maqsiq sawr-euq ngeur law nar, lafnyir ir-eu khawf khoerlof jawf-a. Khoerlof-aer durni aqdui ha saflar aqdui ha daefzir-euq lafkhoer Miqyaer-euq yaerbof-anr maqtsaq ni aqdui ha-eu daefzir lafkhoer jawf-eu maqngeur nar, mrlaeq taq-euq tiqjeqpaq jav ngae, Miqyaer-euq yaerdawq heu aqdui ha-anr toeqmaeq naeqlaf ngae, nawq nga maqlavpar-eu ngeur law nar, aqdui-euq daefzir khoerlof-aer taefmae laer aqdui ha-anr toeqmaeq naeqlaf luf-a. Teumirnae yawqghaq navluf-anr arsaq saq-euq lafkhoer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Dawqdaq deuvma 16 deuvyaq 20-euq lafkhoer aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr, Yaghoe Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer aertaq. Teumirnae iqnan aqsurghaq maeqlar-eu aqjeq-eu garkawv yaerbof-anr tafler-awr nae maeqlar-euq ngeur law nar, yawqghaq navluf tsawrganr zmq-awr, arlawq de, nuima pan-awr saflar pan-awr nae yaerbof yaerdawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu laer aernaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma guiqlanq tiq-aer haeq sharlar kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de hae. Aryamq yawnymr nymr laer ghae lafkhoer ngaq ha ma nawq yaerbof yaerdawq-anr tafler-awr nae nawq-euq dawq heu yadzaq-euq heu-aq, yawshawr saflar nawr ngaq ha ma-eu ghanrcae jawr-eu mirnae mae. Ngaq ha ma yangaeq dawq heu Miqyaer nawr panmaeq luf mirnae mae laer ngaq ha ma jan ma. Heulof durni yagaq-eu yawqghaq navluf daefzir lafkhoer guiqlanq pyeuf-awr daefcaw mrcaw cancaw nyani khawf nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Nawq-euq yaerbof yaerdawq heudeuq ya narhaq ngae, ngaq ha ma-euq ghawrmawr taef narhaq-eu maqngeur, Miqyaer ngaq ha ma-euq saflar-euq lafkhoer nae aqdir aqmar nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr narhaq nya-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq de aryamq saqlaqma. Guiqlanq huiqma de arlawq, aqtaeq taeq taeq-aer tiqkhaeq tur cawq-awr nae ircuf dawr-aer jeq-anr kawrkawr ma. Aqnyir deuq-awr nar, ทีมนมัสการ deuq tiqpov car-awr nae jaceuq-awr saqlor-aer gaqlar dan-euq nga arlawq, larkeuv-euq nga de arlawq. Tiqkhaer lar